Yawbae jeq-aq, aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr dawqcawq puq ma. Miqyaer-euq guiqlanq baqdanae iqnan khawf tiqnan parya dzoerlar-euq mya. Iqnan khawfni aqduimaf tiqkawv lof-aer yaerdawq nar-awr sardawq uvlar ma. Iqnan yawshuif shuif-aer, yawshuif shuif laer aqduimaf tiqkawv lof-aer ghaq ya yur geuflar-euq mirnae khawfni Miqyaer-euq guiqlanq-anr tiqpov par jaceuq maqsiq. Iqnan-aq, ngar ghaq bif maqngeur de. Iqnan-aq, saqlaqma burdawv aqyawf ghaq biflar mae. Iqnan aqgeujeq garkawv-anr nae aqyawf ghaq biflar nga laer aernar, Kalizaq armur-anr gawfler-eu tsawrhaq laer aertaq mae. Kalizaq armur-anr gawfler-eu tsawrhaq pyeuf-awq laer garkawv-anr tafler-awr nae aqyawf ghaq biflar mae. Iqnan khawfni aqmyanmyan lof-aer aqduimaf dawqcar tiqkawv lof-aer narhaq-awr, sarkir haw-awr nar, saqlaqma burdawv aqyawf ghaq bif gar le-anr mae. Nar, aqyawf ghaq bif ghaq nar khawfni aqduimaf guiqlanq shar caw-eu jeq jav-awr, guiqlanq shar caw ghaq nar khawfni aqduimaf saqlaqma burdawv-anr narhaq dawq jav nar khawfni narhaq-awr nae heulof-aer bijir ma de. Teumirnae aqyuif aqnyir-anr yawqghaq navluf-anr heulof-aer bisiq bigaq-eu jeq pyeuf-eu ma. Aqyuif aqnyir-anr haeq gar maeqhu paw maqle minav nae ngar tiqjeq shar mawf nya. Nawmaf heugar lafnyir paw jawr nae hawluf-eu maqngeur nar, irkanr paw jawr nae hawluf-eu yawqghaq navluf tersar gaqlar mya laq laer khawfni bofanr naeqlaeq-awq de. Gaqlar nar gaqlar mya, maqgaqlar nar maqgaqlar nya laer tersar ngaq ha nae pyaeqdov ghae teugar teu yawlawv lawv laer uvlar mya laq laer khawfni bofanr laeq naeq-awq. Maqngeur nar ngamaf gardeur maqtae tsaq nya. Teumirnae nawmaf gardeur lafnyir paw jawr nae irkanr paw jawr nae hawluf-awr ngamaf-anr cawba luf-eu teu khawfni Miqyaer-euq guiqlanq nawmaf-anr bifnaeq luf laer khawfni nawmaf-anr aernaeq ma de. Nar, jan mya tiqkawv lof-aer, tiqkawv lof-aer aqduimaf Miqyaer-euq mirkhanq huiq-ir manr-ir ni urluf mirnae, yawqghaq navluf Miqyaer-euq mrpoeq lafsawq za taef-a laer, aqyuif aqnyir-anr haeq maeqhu paw maqle minav nae ngar yaerbof tiqtsanr guimawf mya. Heqbyaer deuvma 10 deuvzaq 25 lafkhoer heulof-aer taq mae, aqyuif aqnyir-anr. Aqdui tiqkawv lof-aer uiqler bymr ler-eu jeq-anr tsawrhaq tiqpav na byae-eu lof-aer maqbyaer ni, maqbyaer ni mrdav lef kar-euq arnan khoernan keuvle-eu dawqpae paelar-euq mae laer nawmaf siqnya-eu mae. Tiqghaq tirghaq ghaq yawkhav-aer bif taer tae-awq laer aertaq mae. Aqdui ha tiqkawv lof-aer gawfler-awr tiqkawv lof-aer dzoerler-eu khoer taqbyaer laer, taqbyaer laer aertaq nga. Teumirnae tiqghaq tirghaq ghaq bif taer tae, tiqghaq tirghaq ghaq bif taer tae-awq laer aertaq nga. Aqjeq mirnae aernar, arnan khoernan keuvle shaw-iq mae laer aer khoer-aq, Sanqpaq Yeqsur zafkale-eu arnan keuvle shaw-iq mae laer aermawf nya. Teumirnae iqnan khawfni saqlaqma burdawv aqyawf Kalizaq armur-anr gawfler-eu tsawrhaq pyeuf-awq laer aer-eu garkawv-anr tafler nae aqyawf ghaq bifnaeq-ar mae. Teumirnae iqnan aqdui ha nae yaerbof teu tsanr gui lof-aer aqduimaf yawqha-euq Kalizaq armur-anr lele-aer gawfler-aer ghaq tiqghaq tirghaq bif bif-aer sarkir kamq laf maqngeur nar, guiqlanq shar caw-eu laf laer tiqghaq tirghaq cawqcawq taf-eu lafkhoer aqduimaf tiqghaq tirghaq-anr tiqghaq tirghaq-euq hawrjeq khavbaev cawba cawpi kar-euq laer kurcawq ma de. Aqyuif aqnyir-anr haeq gardeur iqnan aqsurghaq gardeur hawluf-eu aqsurghaq maqkaq aqgeu jeq garkawv siqnya mawfnya maqngeur nar, guiqlanq bishar caw mawf-eu jeq jav nar khawfni bofanr lef-awq de. Nar, narhaq-eu dawq jav nar khawfni bofanr lef de. Nar, haeq gardeur-anr boftaq-euq khawfni iqnan-aq, tersar gaqlar mya laf laer narhaq-euq tiqghaq maqbofanr lef nga-awr, tiqghaq bofanr lef naeq sher tersar gaqlar mya laf laer, tersar gaqshaw lar mya laf laer lawr. Nar hawngae arbar khawfni ngeuqler mya laf laer lawr. Tiqpov bofanr lef naeq-awq de. Maqngeur nar maqsiq-ar nya de. Guiqlanq mar de bofanr naeq lef-eu de. Maeqhu paw le-eu gharduq bisiq bigaq-eu jeq jeq ter aer ma. Aqyuif aqnyir-anr haeq gar nymrcif nar, yaerdawq nar-awr sardawq ur-eu aryamq saqlaqma burdawv ghaq biflar-eu mae. Uqshoe aer-euq lof-aer nar, nishawq cif, nishawq cif naqliq 7laf guiq-anr nae danqbae-awr nae, yaerdawq hawq-eu aryamq laer tiq yamq taqdov taq-awr nae aqyuif aqnyir nae par dzoerlar ma. Aqsurghaq ghaq biflar nga laer nar, aqnyir saqlaq povdzoeq lar-eu mirkhanq jawr-eu ghaq aqyawf nuijan garkawv-anr tafler-awr nae aqyawf ghaq biflar mae de. Nar, sarpaeq nga nan maqngeur nar-awq ni jawrnan dzeur-awr nae smq, jawrnan dzeur-awr nae oeq nan nga nan, uqcif paw naqliq 7laf guiq-awr nae danqbae-awr nae, Miqyaer ghoer mr-eu zaqguq laer aryamq taqdov taq-awr nae, tiq yamq taqdov taq-awr nae aqyuif aqnyir nae dzoerlar ma. Nar khoer-aq zaqguq deuq dzoerlar mae de. Aqmyan myan ngaq nae dzoer-euq lof-aer maqdzoer ni aqyawfmaf, aqyawfmaf-euq รายการ aqyawfmaf cafkhof lar mae. Nar khoer-aq ngar aqyawfmaf maqjawr mirnae, aqyawfmaf danzar geuflar taef-a. Teumirnae aqyuif aqnyir-anr heulof-aer bisiq bigaq-eu jeq pyeuf-eu ma. Nar วันอาทิตย์ ngae nan maqngeur nar-awq ni, jawrnan ngae nan naqliq 10 laf-awr nae danqbae-awr nae, saqlor arjeq aqyawf lar nae ghaq bif lar mae de. Nar teumirnae heumyav paw nae cantae nya mae. Aqyuif aqnyir-anr haeq gar gardeur gaqlar mir-a laer bofnaeq laf teu guiqlanq ma de. Yawqghaq navluf Miqyaer-euq guiqlanq zaluf-ur. Aqkaq dawq khawf ni yawkhav maqngaeq mar nya de. Uqshawr naeq ghaq de. Nar heulof-aer ngaeqdzaw davlef ma ngar-awq ni. Aqnymr haeq aqduimaf dawqcar jeq ter narhaq-ir ma. Miqyaer jaceuq-eu dawqcar lawr gar yaerdawq khawf nymr jawr-eu gar mrcawq deuq nae cartaq-euq nar, jawrnan ngae nan aqyawfmaf nae sheuqghae-eu armur nae cartaq-euq dawqcar khoer laer yawnymr nymr laer deuvtsaev taq-awr nae, iqnan gardeur aqduimaf รายการ teu cafgar Miqyaer-anr car jaceuq-eu tiqjeq pyeuf nga lawr. Gardeur-anr bi carlar-eu maqngeur nar, gardeur yurdav-awr nae tiqkawv lof-aer guiqlanq shar taf ma laer yurdov taq-awr nae pannaeq lar-eu laer ghae-euq ma. Nar teumirnae iqnymr aqdui kawv lof-aer narhaq-ir ma. Shaqzanq lafkhoer nawr oe-awr nae, myavni pawnae ngamawr nya. Nawr ngar nuima lafmuiq nae lar-eu mirnae, nawq nae yadzawr ni noeqtmq-eu ma. Nymr ngar nawq jaceuq ma, ngar nawq uqduq tanq ma, nawr ngar Miqyaer ma laer aerlar-eu ma. Khanqsaer byawr nawq hawmuiq mae, uqduq tanq geu mae, nawr ngar daefzir gharduq yawzawr-aer muiq. Yawqghov dzawr nae dawqtawvluf uvlanr-eu-aq, khanqsaer yawshaef ya-eu-aq, nuima nuinanq nanqyur-awr mirtsaq oe-eu mae, nawq gar mirnae shaqgar taf. Nymr ngar nawq jaceuq ma, ngar nawq uqduq tanq ma, nawr ngar Miqyaer ma laer aerlar-eu ma. Khanqsaer byawr nawq hawmuiq mae, uqduq tanq geu mae, nawr ngar daefzir gharduq yawzawr-aer muiq. Nawr lafzaq-awr ngaq iqbax gharduq, arnav-aer yashar shirdan maqsiq. Nawr lafzaq-awr ngaq iqbax gharduq, arnav-aer yashar shirdan maqsiq. Nawr lafzaq-awr ngaq iqbax gharduq, arnav-aer yashar shirdan maqsiq. Nawr lafzaq-awr ngaq iqbax gharduq, arnav-aer yashar shirdan maqsiq. Nymr ngar nawq jaceuq ma, ngar nawq uqduq tanq ma, nawr ngar Miqyaer ma laer aerlar ma. Khanqsaer byawr nawq hawmuiq mae, uqduq tanq geu mae, nawr ngar daefzir gharduq yawzawr-aer muiq. Nymr ngar nawq jaceuq ma, ngar nawq uqduq tanq ma, nawr ngar Miqyaer ma laer aerlar ma. Khanqsaer byawr nawq hawmuiq mae, uqduq tanq geu mae, nawr ngar daefzir gharduq yawzawr-aer muiq. Ngeurmae de, Sanqpaq Yeqsur-aq, aqduimaf-euq daefzir-euq gharduq zawr muiq-eu tiq ghaq mae. Aqdui ha-euq cawq pyeufnaeq laf-awr, aqdui ha aqda pyeufnaeq laf-awr, aqdui ha-anr kakhof-eu ghaq khawf pyeufnaeq laf-awr nae, aqdui ha-anr cawba naeqlaf-eu ghaq khawf pyeufnaeq laf-eu mae. Aqyuif aqnyir-anr haeq gar uqshoe heugar deuq-anr รายการ caf janr-eu teu maqngeur nar, gar deuq-anr ไลฟ์สด janr-eu teu gar teu aryamq khoer tiqpov aer shaw naeqlaf laer aernaeq lef mirnae, bof-anr lef mirnae, yawshuif shuif laer tiqpov paq-aer shaw mar de. Jawrnan dzeur-euq 2 nan nan hawr-eu 3 nan nan, 4 nan nan, 3 nan luf naqliq 7 laf guiq-anr nae danqbae mar de, uqcif paw naqliq 7 laf guiq-anr nae danqbae mar de, 3 nan luf. Aqyuif aqnyir-anr haeq nymrcif khawfni aqyuif aqnyir naeq-aer dzoer-awr, nishawq cif khawfni aqyuif aqnyir naeq-aer dzoer ma. Nishawq cif nar, Lar-eu mirkhanq-anr jawr-eu aqnyir povtsoeq nae ghaq bibif ma. Aqyawfmaf-euq nuijan, Lar-eu mirkhanq-anr jawr-eu nuijan khoer aqjox jan nga. Aqyawfmaf Sanqpaq Yeqsur jan-eu khoer aqjeq jeq ya byaerdzae nga laer aqyawfmaf janaeq-ar mae. Nar teumirnae aqyuif aqnyir yawqghaq navluf bi haw mawf mya. Aqdui Aqkaqzaq Lar-eu mirkhanq-anr jawr-eu deuq aqjox-aer janrluf nga. Maqngeur nar aqyawfmaf khaeq-awr khav gar aqjox yadaq luf nga laer khawfni bi haw mawf mya. Nar aqyuif aqnyir-anr haeq gar nymrcif aqduimaf tiqkawv lof-aer anrlar-awr nae tiqpov yawshuif shuif laer Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq-anr ghoe-awr nae ya dzawgeuf lar-euq teugar teu-aq, zawr muiq-eu tiqjeq mae. Aqyawf nymr haiq laer aertaq mae. Sanqpaq Yeqsur-aq aqyawf-aq, Kalizaq armur-euq uqduq pyeuf-awr aqdui nar hawjeq Kali-euq mawrdo pyeuf-eu mae laer maqngeur nar khawfni tiq ghaq tirghaq Kali-euq mawrdo arsaer tiq saer pyeufluf mae laer aertaq mae. Nar teumirnae aqdui ha Kalizaq pyeuf nar, Kalizaq armur-anr yagawf ler nga. Nar teumirnae saqma bawrdawv aqyawf Kalizaq armur-anr gawfler-eu tsawrhaq pyeuf-awq laer aer-eu garkawv-anr tafler-awr nae aqyawf ghaq bif-eu laer laeqhmq taq mae. Nar teumirnae aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr bi narhaq mawf mya. Aqdui ha Kalizaq geuflar dzeur-awr nae, aqdui ha Sanqpaq Yeqsur-euq zaqlanr pyeuflar dzeur-euq nar, Kalizaq armur nae-aer yagawf yabymr ler nga aqyuif aqnyir-or. Maqgawf maqbymr ler-euq nar, Sanqpaq Yeqsur aqyawf Kalizaq armur-euq uqduq pyeuf-awr, aqdui ha nar aqyawf-euq mawrdo pyeuf-awr nae arsaer tiq saer pyeufluf-a aer-eu khoer, arsaer tiq saer maqpyeuf nya nga aqyuif aqnyir-or. Aqyawf-euq ghaqzaq ghaqkhaer khawf maqpyeuf nya, aqyawf-euq zaqlanr khawf maqpyeuf nya nga. Nar teumirnae aqduimaf Kalizaq ma laer aernar, yawqha Kalizaq armur-anr yagawf yabymr ler nga. Maqngeur nar ya cawq ya cawq taf ler nga aqyuif aqnyir-or. Teumirnae aqyuif aqnyir-anr haiq lof bisiq bigaq ma. Aqdui ha heudeuq-anr mirtsaq khoertav jawr ngae, tiqkawv lof-aer mawqmaeq bawq gm-awr nae Miqyaer-euq mirkhanq huiq-ir manr-ir ni yamr-euq teugar teu-aq, Miqyaer nuikhanr shir-eu tiqjeq pyeuf-awr nae, maqngeur nar khawfni aqdui ha tiq ghaq tirghaq-euq khavbaev cawba cawpi teugar teu-aq, Miqyaer nuikhanr shir-eu jeq pyeuf-eu mae laer, Kali-euq mawrdo khoer bibyan lar-eu jeq pyeuf-eu mae laer, aqdui ha Kalizaq armur nae-aer gawfler-eu jeq pyeuf-eu, aqdui ha Kalizaq armur nae-aer gawfler-eu teu-aq laer aermawf mya. Aqyuif aqnyir-or, nar teumirnae aqduimaf haeq nymr yaq heu yamq lafkhoer sarkir kamq gar narhaq-ir ma, haw-ir ma. Saqlaq tiq ghaq aqyawf Kalizaq-euq armur-euq gharduq aqyawf aqjox mrluf le laer, Kalizaq armur bi gawflar-eu gharduq maqngeur nar, tiq ghaq tirghaq, tiq ghaq tirghaq-euq khavbaev cawba cawpi-eu gharduq aqyawf aqjox-aer mr nae, aqyawf Kalizaq armur-euq gharduq aqjox mrluf le laer, aqyawf gardeur sarkir kaq taq gar aqduimaf tiqkawv lof-aer haw-ir ma aqyuif aqnyir-or. Sardawq khawqnymr aqkar zaq, yaerdawq nar-awr sardawq ghov ni. Dawqcawq puq ma aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr, ngaq-euq tsawrmyanr saqlaq arganq saerlu guq. Dawqcawq puq ma, ngaq-euq tsawrmyanr saqlaq ma pirdawq. Nymq-mr lawcav aqkaq Kalizaq armur-euq lafkhoer saqlaq geuf-awr nae sheuqghae luf-eu 17 khof dovle-euq nga. Kalizaq armur naeq-aer cawq aqjox-aer cawqluf nga laer aernar, ABA sawq-awr maeq-eu pawnae khawf cawqcawq luf-awr, jawrnan dzeur-awr nae, ngaq ngae mir khawf tiqkawv lof-aer Kalizaq armur-euq gharduq guiqlanq sharcaw-eu jeq jav-awr nae, khoernar jawrnan ngae nan uqcif tawqpaw khawf, aqma-euq armur laer aer-awr nae, tiqnymr sar-aer tiqnymr khoerlof ir-awr guiqlanq sharcaw naeq-ir Jarlif gui-awr nae ghaq bif-eu, cawq heulof-aer cawqluf-eu ma. Yaerdawq khawqnymr tsoftsaf-euq baqdanae daefzir shawrlar-euq taef-aer maqngeur-eu, car-awr jaceuq-eu pawkhawf ghaq khavlar-awr nae, uqduq tanqnymr oe-eu khawf myaqlar-awr, Miqyaer-euq dawqkhawf ghovshaw nya-eu myaqlar-euq mae. Teumirnae saq-eu lof arjeq aqyawf-anr khawf noeqmuiq duidui-eu mir-a. Aqjeq mirnae aernar, yaerdawq khawqnymr-anr bae yaerbof dzaw-eu jeq pantaq-awr nae, ABA 4 khawf pan, ABA 3 khawf pan, ABA 6 khawf pan-awr nae, nar nymr mar ngeur dzaeq aqkaq-euq piya tiv laer khawf pan-euq mirnae, nar khoertaef-aer maqlof ni saq-eu lof aqyawf nuima muiq-awr nuijaer jaer-awr nae, car-awr jaceuq-eu khawf ghawqmya jeq bofdov-awr, dzaw-eu pardmq khawf ghawqmya jeq, ghawqmya dmq bofdov taq-awr nae, yawqha pur yawqha khawf ABA sawq-anr maeq laer, aerkhawf lof-aer ghaq bif-awr nae aryaq bif-awr bimr naeqlaf-euq mirnae, aqyawf-euq baqdanae aqkaqzaq artiv gorlar luf-awr nae, Miqyaer-euq dawq khawf par ghovshaw dzaeqlar-awr, yawshawr saflar-euq garkawv khawf par ghovshaw dzaeqnya lar-awr, maeqhu paw-euq gharduq arpyar aqjox-aer daqtaq nga laer aer-eu nar, Kalizaq Miqyaer-euq dawq dzaw-eu tsawrhaq myaqlar ni khawf, heu khawf arpyar tiqjeq, Kalizaq geuf taq-awr Miqyaer maqsiq duq nya-eu deuq siqduq larni khawf nar, heu taef-aer maqngeur-eu, Miqyaer-anr maqjan-eu deuq jawrluf-a siq. Tiqnan Sanqpaq Yeqsur-anr hageuf lar nyani laer heulof-aer arpyar bawqtov heulof-aer jav-eu ma. Yaerdawq khawqnymr mirtsaq paertsanr heu tsanr-euq baqdanae, aqkaqzaq-anr guiqlanq pyeuf-ir luf mae. Nar heulof-aer aqjox-aer pyeuflar nya-eu la laer aernar, saqlaq lof-aer jeq yaer byanguq hawr-eu aqma nuisir, yaerdawq khawqnymr gar mrcawq hawr-eu saqlaq saqma yawqghaq navluf nuima keuv-awr laejae-awr nae mr-euq baqdanae heulof pyeuf nya-eu mae. Ngar tiqpawf-iq maqsiq nya-aq, guiqlanq saflar paw-euq aqda jawrluf hawr nga laer noeq mirnae ngaq-euq nuima lafkhoer laqkhaq zaw-aer maqcae nya. Nuinanq nuiyu taq-awr nae maeqnaeq tsovnaeq laf-euq noeqkeuv nya, noeqmuiq nya. Aqda Miqyaer bosav luf-ur. Tsawrhaqzaq tiq ghaq Miqyaer-anr gaq-awr nae yawqha daefzir lawrnaeq-awr nae, yawqha-euq tsawrjeuq tsawrca-euq gharduq mr-eu teu-aq, arnavni hawmuiq-aer ngaq-awr. Nar heugar nae nar, aqdui ha aqkaqzaq-eu gharduq tiq ghaq daefzir lawrnaeq-awr nae, aqdui ha aqkaqzaq Miqyaer-anr siqnya-ar ni laejae-euq baqdanae teunavni mrnya lawr nar, aqdui ha saqlaq pyeufluf-eu maqngeur nar, Kalizaq pyeufluf-eu yawqghaq navluf turlar-awr nae Miqyaer-euq gar mrlar nmr, armyavni par mrmi nya-eu laer heulof noeq nya. Nar teumirnae yawqghaq navluf-anr turlar-awr nae Miqyaer-euq gar bimr mawf mya. Nar teumirnae saqlaq lof arjeq yaer byanguq khawfni guiqlanq huiqma de. Aqkaqzaq gharduq laejae naeqlaf-eu nar, Miqyaer-anr gaq-eu baqdanae, aqkaqzaq-anr gaq-eu baqdanae, aqyawf baqdanae aqkaqzaq aqkaq-eu sanqbof nya-ir-awr Miqyaer-anr siqnya lar-awr aqkaqzaq artiv ghovlar luf mae. Khoermyav taef maqngeur, saqlaq lof arganq aqyawf bav lawcaf aqkaq puma jawr nae khawfni aqyawf Miqyaer-euq gar mrluf mae. Aqyawf khawfni ghawqmya ghaq-anr sheuqghae luf mae. Teumirnae tiqghaq tiqdzerdzaq-anr Miqyaer-anr lawrnaeq-awr nae tiqghaq tiqdzerdzaq-anr nyaeftaeq-awr nae sheuqghae luf mirnae, nar teumirnae Kalizaq ghawqmya murjawr lawr khawf aqduimaf Miqyaer-euq arsaer tiq saer pyeufluf ma. Miqyaer-euq mawrdo tiq, Sanqpaq Yeqsur-euq mawrdo tiqdo taef ma laer iqnan aqduimaf heulof yasiq teugar teu-aq Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr mya. Nar teumirnae khoermaf teumaf laer maqbir pavni aqduimaf mawrdo tiqdo-anr arsaer tiq saer taef ma laer, mawrdo khoerdov-euq arsaer tiq saer pyeuf ma laer aqduimaf siqnya-awr yadaef-euq mirnae guiqlanq huiqma laer Miqyaer aernaeq mawf mya. Aqyawf nymr haiq gar nymrcif saqlaqma burdawv, saqlaqma burdawv yawqghaq biflar-eu laer laeqhmq taq-euq gar aqduimaf saqlaqma burdawv-anr dawqcawq puq-ir kar-euq. Gaqlar mya saqlaqma-or. Gaqlar mya saqlaq-or. Gaqlar mya de. Jawrshar dovma saqlaq de. Irkanr paw jawr deuq yawqha navluf-anr uqduq tanq ma de. Arlawr saqlaq-anr khawf nae uqduq tanq ma. De nawr hawjeq nawq nae aqgeu jeq garkawv-anr tafler nae ghaq biflar laer laeqhmq taq-euq saqlaqma-or. Kalizaq armur-anr gawq-eu tsawrhaq pyeuf-awq laer, arlawr Kalizaq armur-anr gawq-eu tsawrhaq pyeuf-awq laer uqdzan taq-awr nae nymrcif ghaq yurgeuf lar ma arlawr. Maeqlar-euq maqngeur aqyuif aqnyir deuq-eu de arlawr hawjeq ghaq yurgeuf lar-eu jeq pyeuf le. Ngar maeqtsanq tiqpov laer arlawr aqgar ir aqgar lar-awq ni aqduimaf maeqtsanq ya tsanq-a jeq aqyuif aqnyir deuq. Nymr-aq arsaer tiq saer lof-aer pyeuf-ir taq ngaq heu maeqtsanq heu arlawr aqduimaf maqya ngaer nga aqgar ir aqgar lar khawf ni-a. Ngar maeq-eu laer ghae-eu garkawv nar saqlaq-or hawjeq Kalizaq armur-anr gawq-eu tsawrhaq pyeuf-awq laer heulof-aer ghaq yurgeuf le saqlaq. De, teulof nar saqlaqma-anr haeq gar nawq-anr aryamq bifnaeq-awr nae nawq nae laeqhmq taq-eu lof-aer aqyuif aqnyir gardeur hawluf-eu 40 ghaq byanni hawluf nga. Hawjeq saqlaqma-anr nar nawr aqjox-aer dzawgeuf-eu maqngeur nar nawq-anr ghaq zalar-eu jeq maqngeur nar khawfni aqyawfmaf-anr ghaq bifnaeq mawf-eu jeq nawr bifnaeq-awq de. Haeq nawq-anr aryamq bifnaeq ma de. Guiqlanq huiqma saqlaq-or, guiqlanq huiqma de saqlaq-or de arlawr. Aqyuif aqnyir deuq-or, Kalizaq armur-anr gawq-eu tsawrhaq pyeuf-awq laer ngar iqnan uqdzan taq-awr nae arlawr, aqduimaf naeq-aer ghaq yurgeuf lar maqlawr. Aermawf-eu nar, teunav nar nya saef ler nae saqlaqma lor keuvler-awr nae maqngeur nar, terdov-eu saqlaqma laer heujeq-aer yawqhar yawqha ciqhuiq lar-eu jir maqngeur arlawr, nya duidui nae maeqlar-eu jir maqngeur. Aerkhawf ni-aq, ghaq har za-euq lof-aer สมาชิก laer aer mya lawr aqduimaf. Miqyaer gar aqjox ya mr la, heujeq saqlaq aqjox ya geuf-awr ghaqyaq ghaqkhaer aqjox ya geuf-a laer aqduimaf ghawqmya gar ghaq bif ya gaq mya lawr aqyuif aqnyir deuq-aq. Aerkhawf ni-aq, Kalizaq armur-anr gawq-eu tsawrhaq pyeuf-awq laer, muiq-eu สมาชิก pyeuf-awq laer, Kalizaq armur aqjox jox gawq-eu laer aer heu, aqduimaf yawkhav-aer maqya gaq nya le. Arlawr teumirnae ngar guiqlanq tiq huiq-aer arlawr nymrcif ngar ghaq yurgeuf-eu laer ghae-eu heu, heugar saqlaq lof-aer jeq nae aertaq-euq yaerdawq khawf-eu tif laer aer-eu sanqbof pardmq heu hmq-anr nae Aqyuif aqnyir deuq arlawr ghaq yurgeuf le, dzawdeuv 27-anr bae mr nga arlawr. Uqdzan khawf ni-aq saqlaq lor nae taqtaq-euq nga arlawr. Kalizaq armur-anr gawf-eu tsawrhaq pyeuf-eu laer pyeuf-awq laer aertaq heugar bae lawr aqyuif aqnyir deuq arlawr. Teumirnae, nymrcif heugar hawluf-eu deuq maqaer arlawr, jaeqnan paw ya hawlar-eu deuq maqaer aer ma arlawr. Aqyuif aqnyir deuq aqduimaf kalizaq ma laer aer-eu ngeur nar, armur-anr gawf-eu kalizaq pyeuf kar-eu arlawr, armur gawf-eu kalizaq pyeuf kar-eu, kalizaq armur-anr gawf-eu tsawrhaq pyeuf kar-eu laer heulof-aer kurcawq ma arlawr. Nymrcif aqduimaf tiqjeq uicuiv uicuiv-aer tiqpov tiqhmq tiqhmq-aer heulof-aer dzawgeuf lar ma arlawr. Ngaq jir ghaq caw bifnaeq laf de aqyuif aqnyir deuq arlawr. Heujeq irkanr paw jawr nae khawf ngaeqcawq mr laf nya taef-a. Heulof nmr heulof nya de, aqbur dae ma-awr laer maqngeur nar, heulof nmr heulof nya de saqlaq ma-awr laer aqjox khawf aernaeq laf nya taef-a arlawr. Maqngeur nar ngaq nae ngaeq-eu heu maqtsaq nya or-e laer aernar, heulof ngaeq nmr ghaq nya laer tiqpov aernoeq naeqlaf arlawr. Dzawgeuf le ngar dzawgeuf mawf duidui nya arlawr aqyuif aqnyir deuq. Teumirnae, yaerdawq khawf-eu tif laer aer ha ghawqmya kawv saqlaq lor nae arlawr guiqlanq dawqmaeq-eu mawrkawr kawr taq laf aqyuif aqnyir deuq-aq arlawr. Yawnymr nymr laer ghaq yurgeuf ni gharduq ngar jir-eu gawr dzawgeuf-awr nae arlawr, yaerbof ardeuv-awq heugar-euq yur-awr nae awq ngeur nar garkawv khawf ni heugar-euq yur nae nymrcif aqduimaf naeq-aer ghaq yurgeuf lar-eu jeq pyeuf ma lawr arlawr. Aqyuif aqnyir deuq-awr jawrshar dovluf ma lor. Irkanr paw jawr deuq yawqghaq navluf arlawr, ngar khawf ni-aq arlawr dzeurlaf ngae sarkir arcuiv kaq ma, jawrshar landaeq ni maqdov le arlawr. Aermawf nar covid nar-eu lor aqjeq lor tov-aer-eu arlawr. Aerkhawf Miqyaer guiqlanq baqda mirnae, khoerpaw mawrpaw ghaq caw bif-eu teu-aq, Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma arlawr. Guiqlanq huiqdui dui mir-a. Aryaer huiqdzaeq dzaeq-eu nar haqgar yaerdawq khawf nymr arlawr. Saqlaq ma burtir, saqlaq arsanq, uqshoe aqduimaf pirtiqkawv saqlaq arsanq aer ma nar, saqlaq ma burtir-euq paeqyaq arlawr, aqnyir arganr arlawr nar aqnyir parnirdav, aqyawfmaf laejae duidui-aq arlawr, aqyawfmaf ghaq har anr lof-aer ngamaf heugar yaerdawq khawf nymr hawr jawr deuq pulan siq laer aer nya mae arlawr. Kaftuv-a taq-anr nae jawr-eu arlawr. Aerkhawf aqyawfmaf oeq ghaq heu laer tanqtaeq taq-anr nae cawba luf-eu saqlaq lor saqlaq ma khawf ni-aq, saqlaq ma nae shir khawf ni-aq, yawqmir navluf tov laf tov laf-aer guiqlanq shar caw ma de nawmaf ghaq khav khof larni laer aer arlawr, lor ghaq caw bifnaeq laf mae arlawr. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq yawqghaq navluf-anr ghaq bif ma, yawqha mawrdo yawqha hawsav-awr nae arlawr, gar ir-aq gar lar khawf ni-aq, maeqtsanq tsanq-eu jawryar jawrduq jawryar heu arciv yawkar kar laer jawr-eu hawr-eu aqlaf zif-eu teu aryaer huiqnya aqyuif aqnyir deuq arlawr, yawqghaq navluf-anr ghaq heulof bif ma arlawr nar, ngaq ha วิกฤต-eu gar hmq laer lavdzeur nyani cawba naeqlaf-eu yawqghaq navluf-anr guiqlanq huiqma arlawr. Uqshoe ngaq nae aerkeuv-euq tsawrmyanr khoerdeuq khoertav khawf Miqyaer bosav luf-ur nar, ngaq-euq cawq heumyav ghaq arlawr, ghawqmya heumyav ghaq arlawr, ngaq-anr bae cawba naeqlaf-euq jir ni jawrlaf arlawr. Teumirnae tsawrmyanr maqpar aer ma de, aqduimaf siqnya luf ma lawr arlawr. Teumirnae nawmaf-anr khawf ni-aq noeqmuiq duidui le arlawr, noeqmuiq duidui ma nuima lafkhoer nae guiqlanq huiqma laer aer-eu jeq pyeuf ma arlawr. Aqyuif aqnyir deuq-or, aqduimaf heugar Kalizaq armur-anr gawf-eu tsawrhaq pyeuf-awq laer aer-eu heugar bae ir ur kar-euq arlawr. Nymrcif ngar uqdzan taq-euq heu Kalizaq armur-anr gawf-eu tsawrhaq pyeuf-awq laer aer-eu heu lawr, aqyuif aqnyir deuq arlawr. Ngar Kalizaq armur laer aer ngae tiqjawr haeq laer noeqmawr-a nya. Aqjox-aer gar Kalizaq armur laer kur-a laer heu laer tsawrhaq arghaq-anr aer-a laf? Maqngeur nar, tov-eu aqkaq lawr, tsovtaq-euq saeqghawv-anr nymr-anr heugar bae aer-a laf? Maqngeur nar aqjox-aer gar zmq-eu tsaqdzaeq nga laer lawr, aqyuif aqnyir deuq. Kalizaq armur laer aer ngae tiqjawr aqgeu deuq-anr zmq-eu tsaqdzaeq nga laer heulof sharnoeq lar ngae tiqjawr aer ma. Nar, shar sawr ngae, shar sawr ngae aqyuif aqnyir deuq arlawr, Kalizaq armur laer aer-eu teu-aq, ngaq nae arbar janr taq-euq lof-aer arhu yawzaq-anr ngae nar lawr, ngaq ha-euq Kalizaq armur, ngaq ha-euq uqduq tanqnymr nar uqjir nae tsovtaq laf, aqyuif aqnyir deuq. Uqjir tsovtaq-awr darkawq nae darkawq lafyaf laer janr nae heulof dae tsovtaq mae. Arlawq nar, guiqlanq shar ngae khawf lof-aer mawr paef paef law paef laer dzaqlaer baw law baw laer lof-aer or yawr byawq nya. Khoer-awq Kalizaq armur. Nar aqnymr sarkaq nar, kafbeuf nae lor, kafbuir-anr lawr, lawr sanqgaqsiq nae lor, aqjeq nae lor laer heulof-aer yawmuiq muiq laer tsov nya-eu uqduq tanqnymr khawf ni-aq, jav beu arlawq nymq-aq arlawq. Arhu taf-aer beugar mirnae lawr. Khoergawr-awq Kalizaq armur, Kalizaq armur laer ngae tiqjawr, tsawrhaq hawr-eu nymr tov aqkaq teu tiqkawv lof-aer yagmq nga aqyuif aqnyir deuq. Arlawq, nymr tov aqkaq teu maqjav nar tsawrhaq aqgar jawr-ir-eu, aqgar uiq-ir-eu. Arlawq, uiq-ir duq maqjav mirnae. Arlawq, teumirnae teu nyiq jeq luf tiqkawv lof-aer yajav nga Kalizaq armur laer aer ngae tiqjawr. Arlawq, armur tiq mur mur-awr nae tov aqkaq teu lavdov laf-awr Kalizaq armur heumur de. Aerlawr yawjeq majeq aer ngae, saqlaq ma burdawr daema-euq Kalizaq armur, saqhaq kif naeq-aer tsovtsaf taq-euq, ACT naeq-aer tsovtsaf taq-euq, yaerdawq khawqnymr naeq-aer tsovtsaf taq-euq, aerlof-aer aqmyanluf yajav nga. Yawqha irkanr yawqha yabaw nga arlawq. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq-or, Kalizaq armur laer aer-eu heu arlawq, heugar dzeurlaf ngae lawr, Kalizaq armur laer aer-eu heu aqgar-euq dawqpaeq paeq nga laer aernar, dawqpaeq aqgar jav nga laer aernar, aqcawq dawq-awr nae arlawq ngar haeq laer yurlaf le arlawq, aqduimaf ภาษาไทย gui nya taef-a, ngar jer arciv gui ma de arlawq, nymrcif paqlav dawq jir nae arciv-anr nga de iqnyir deuq arlawq. คำว่า church jeq church aernar uqduq tanqnymr laer aermawf nga lawr arlawq. มีที่มาจากศัพท์ภาษากรีก Heqlaqsar dawq-anr nae oe-euq arlawq. คำว่า ekklesia arlawq, ekklesia laer arlawq, ekklesia laer gar nae lar ngaq jeq arlawq, Heqlaqsar-euq dawq ekklesia laer aer-eu dawq-anr nae church laer lawr, uqduq tanqnymr laer lawr, Kalizaq armur laer lavpyeuf arlawq nar, ซึ่งแปลว่ารวมตัวกัน uiq ler-eu ที่ประชุม maeqbawq bawqduq การประชุม เมื่อนำคำนี้มาใช้ในคริสตศาสนา aermawf nar Kalizaq armur lafkhoer zmqlar ngae tiqjawr, จึงหมายถึงประชาคมของผู้เชื่อในพระเยซูที่มีทั่วทั้งโลก arlawq, mirkhanq khanqlan ni Yeqsur Kali-anr jan-eu deuq-anr, jan-eu tsawrhaq deuq-anr Kalizaq armur laer arlawq heulof-aer aertaq nga. และยังใช้หมายถึงสถานที่ประชุมของคริสตชน เพื่อประกอบพิธีนมัสการพระเจ้าด้วย aermawf nar uiqler-awr nae Miqyaer-anr car-awr jaceuq gar, Kalizaq-eu zanr tafler-eu jeq mrshar gar heugar khawf aer nga laer aermawf nga. Aqyuif aqnyir deuq-anr aqkaq pawnae tiqpov parya yur-euq ngeur nar, church laer aer-eu heu hmq, Kalizaq armur laer aermawf nga, uqduq tanqnymr laer aermawf nga. Arlawq, Kalizaq armur laer kur nga. Aqjox jeq ngar aqma nae shir ha nae dzeurlaf-eu nyiq khof เชียงใหม่ gar arlawq, saqlaq tiq ghaq paqlav dawq nae laer guiqlanq dawq maeq gar ya ir-eq. Aqyawf ha zmq-eu khoer le, paqlav dawq ghawqmya jeq maqnoeq taq nya nya aerkhawf ni-aq, aqyuif aqnyir Kalizaq deuq-or laer kur-aer aqyawf-aq, church laer heulof narhaq mae. Kalizaq armur-or laer heulof kur mae. Aqyawf ha kur lawr nar ngaq, aqcawq heulof zmq nya or-e laer heulof-aer dzawgeuf le arlawq. Aermawf nar Kalizaq armur laer kur nga. Nar dawqpaeq duqpur hmq nar ekklesia laer aer-eu heudawq-anr nae lar ngaq arlawq. Ekklesia laer aer hmq nar uiqler-eu laer aermawf nga jeq aqyuif aqnyir deuq-anr nar, maeqbawq bawqduq laer khawf pyeuf-awr, bawqdzaq-eu duq laer khawf aermawf nga arlawq nar. Heudeuq dawqtawvluf tiqkawv lof-aer ya zmq keuq ngae tiqjawr, Kalizaq armur uiqler-awr nae, Yeqsur Kali-anr jan-eu deuq uiqler-awr Miqyaer-anr car-awr jaceuq-eu maqngeur nar maeqbawq mr-eu aqjeq mr-eu shar-eu Yeqsur Kali-anr tafler nae mrjeq sharkawv tiqkawv lof-aer gmr nae mrler gar aermawf nga. Uiqler-awr nae lawr, aqyuif aqnyir deuq uiqler-awr nae arlawq. Teumirnae Kalizaq armur laer lawr, aqduimaf aqkaq pawnae nar beu armur laer aernar byacaevni mawrlar mir-a lawr lawr, aqyuif aqnyir deuq. Arlawq, heugar nae nar aqyuif aqnyir deuq-or, uqshoe aer lof-aer Yeqsur Kali-anr jan-eu tsawrhaq lawr, Yeqsur Kali-anr jan-eu tsawrhaq laer aer ngae tiqjawr aqduimaf Kalizaq mir-a lawr, Protestant laer jav mir-a lawr lawr, ngar yawma ma laer Yeqsur Kali-anr jan-eu tsawrhaq dawqpae taq-awr Yeqsur Kali-aq mirtsaq khoertav daefle-awr kakhof-eu gharduq gar mrle-euq khoer aqyawf kamr shir le-euq khoergawr jan-eu tsawrhaq yawma ma laer smq mur, arlawq, yawma ma laer smq mur yurlaf taq le arlawq, aqyuif aqnyir deuq. Ardanqbae mur nar aqduimaf siqnya luf-eu aqyuif aqnyir gmqdawq deuq arlawq, gmqdawq deuq khawf ni-aq Yeqsur Kali aqduimaf-anr kamr shir le-euq laer heulof jan nga gmqdawq deuq jir ni arlawq. Teumirnae aqyawfmaf-anr jir ni Kalizaq laer kur nga aqcawq nar arlawq, aqcawq Kalizaq laer Christian laer heulof kur mae arlawq. Yawfmaf-anr nar dzair tiq mur nar-awq ni-aq aqduimaf-anr heugar mawrlar-eu arlawq. Yawfnav nav laer dmluf heudeuq nar Orthodox nga jeq. Heudeuq khawf ni-aq Yeqsur Kali aqduimaf gharduq kamr shir le-awr shirdan le-euq mae laer heulof jan-anr deuq nga arlawq. Nar smq mur tiq mur yawma ma laer aer ngae-aq Protestant deuq arlawq. Protestant nar aqgeu deuq nga nar aqduimaf heugar car-awr jaceuq-eu uiqler-awr nae guiqlanq shar-eu saqlaq guiqlanq dawqmaeq gar narhaq-eu tiqkawv lof-aer laer Miqyaer-anr car-awr jaceuq Protestant arlawq. Aermawf nar aqyuif aqnyir deuq heu smr maqluf Kalizaq laer, smr maqluf Kalizaq laer heulof-aer kur nga arlawq, Christian laer kur nga cawq nar, khoernav maqtser aqcawq nae cawtser laf-euq nar, mirtsaq khoertav ทั่วโลก heu Kalizaq myaqdzaeq nga laer aer nga, Christian เยอะกว่า laer lawr. Nar aerkhawf ni aqyawf jeq yawf laer parya birpav nga siq lawr, aqyuif aqnyir deuq arlawq. Nymr aqduimaf laer heugar hawluf yawqghaq navluf laer ngar maqaer arlawq. Aerkhawf ni-aq, ngaq ha nar arlawq, ngar khawf ngeur, yaerdawq khawf nymr khawf ngeur arlawq, yaerdawq khawf naeq-aer tsoftsaf taq-euq khawf ngeur, Protestant Kalizaq deuq pyeuf ma de arlawq, aqduimaf deuq nar arlawq. Nar Protestant gar nae aqyuif aqnyir deuq-or, armur mur ma, ngar smq mur haer laf taef ma, mar nar ghawqmya mur jav aqyuif aqnyir deuq-aq. Aerkhawf heu smq mur nar, ngar tsawrhaq siqnya-eu jawr gar mr taf haw laer ghae mirnae heu smq mur haer laf taef arlawq, aqduimaf dzawgeuf ni gharduq. Tiq nar ngar BIT gar nae dzaw jir le arlawq. BIT heugar yaerdawq khawqnymr baeqter dzaw ghaq-anr nae BIT gar par dzaw-aer yaerdawq khawqnymr of lar-awr Miqyaer gar mrluf ma arlawq. BIT nar สภาคริสตจักรในประเทศไทย arlawq laer jav nga. Kalizaq armur mur ma arlawq. Nar nymq-mr aqduimaf aqkaqzaq jir ni ภาค 22 laer jir javlar maeq lawr arlawq. สภา lafkhoer arlawq heu-aq armur mur ma tiq mur arlawq. Ngar aqjox-aer paq nga cawq ya cawq taf haw-euq aer ma, nymq-mr khawf cawq tafluf ma arlawq. Nar nyiq mur tiq mur nar สหคริสตจักรแบปติสต์ arlawq. สหคริสตจักรแบปติสต์ khawf nae-aq ngar jir cawq cawq taf haw arlawq. Gar khawf mr taf haw ma arlawq. Heu khawf nae-aq aqduimaf Protestant Kalizaq deuq pyeuf nga arlawq. Nar smq mur tiq mur สหกิจคริสเตียนแห่งประเทศไทย arlawq. สหกิจคริสเตียนแห่งประเทศไทย nymq-mr aqduimaf yaerdawq khawqnymr maqaer, ACT maqaer, สหกิจ nae laer tsoftsaf taq maeq lawr arlawq. Ghawqmya gar aqyuif aqnyir deuq-or, nymq-mr aqduimaf mawrluf-eu yawma ma laer ghae-eu uqsoer ardanq bae-eu yamawr-euq khoermur nar zanr arlawq mrjeq sarkawv pav-eu gmqdawq Orthodox Protestant arlawq. Khoer tiq mur pyeuf nga murma, murma arlawq. Nar khoertav laer par awv le-euq ngeur nar, aqduimaf สภาคริสตจักรในประเทศไทย สหคริสตจักรแบปติสต์ maqngeur nar สหกิจคริสเตียน arlawq heu smq mur. Heu khawf nae-aq aqduimaf janjeq jawrkawv heugawr nae nymr nymrma pyeuf nga lawr. Aqduimaf ya tsoftsaf-eu nymr nymrma. Jawrduq jawryar lof-aer sawr nar, ประเทศ laer jav, อำเภอ laer jav, จังหวัด laer jav, อำเภอ laer jav, ตำบล laer par jav, หมู่บ้าน laer par jav mya lawr. Heulof-aer dur nya aqyuif aqnyir deuq ngaq nae sawr ngae lawr. Arlawq, nar teumirnae aqyawf ghaq aqyawf mur aqyawf pu aqyawf aqgeu deuq naeq-aer tsoftsaf taqle laer par ir nya siq arlawq aqyuif aqnyir deuq. Arlawq, teumirnae nymrcif-aq Kalizaq armur-anr tsoftsaf-eu tsawrhaq pyeuf-awq laer, Kalizaq armur gawf-eu tsawrhaq pyeuf-awq aer mir-aer, Kalizaq armur garkawv arcuiv ja sawr ma lawr arlawq aqyuif aqnyir deuq. Gar hawluf ghawqmya ghaq ngaq navmaqtser siqnya taef-a de arlawq aqyuif aqnyir deuq. Ngar khawf nae-aq siqnya lof-aer laejae ma arlawq. Ngaq jir ghaq bifnaeq laf de yawjuq juq nya arlawq. Nar aqyuif aqnyir deuq-or, heu arbar heubar nar ประเทศสวิตเซอร์แลนด์-euq arbar pyeuf-a arlawq. Ngar heujeq มือถือ lawr, aqduimaf มือถือ jav-eu teu gardanr zmq coeq nar, gardanr zawr coeq nya aqyuif aqnyir deuq. Gardanr maqcoeq ni laer yawbyawq yawmov gardanr maqcoeq jeq taef-aer haw laer nar, khoerdeuq taef-aer khawf anr mir-a arlawq. Aerkhawf guiqlanq tiq huiq-aer ngaq nae ghaq yurgeuf-eu aer ma. Ngar มือถือ teu haw jawr ngae tiqjawr, heujeq teu 10 nan laf laer yakaf tov ngae lawr aqyuif aqnyir deuq arlawq. ข้อมูล tiq hmq ya le aqyuif aqnyir deuq. สวิตเซอร์แลนด์ ประเทศ teu hmq nar, Kalizaq laer ประเทศคริสเตียน laer heulof-aer armyanr piluf mae jeq aqyawfmaf lawr. Arlawq, ประเทศคริสเตียน laer pyeuf nga aqyawfmaf nar. คริสเตียน laer ngar-awr sheuq ngaq nae aer lof-aer de, janjeq jankawv khoer beugar nga laer-aq, gmqdawq Orthodox lor Protestant lor heu lafkhoer anr nga arlawq. ประเทศคริสเตียน laer aer nga laer-aq, 64 เปอร์เซ็นต์ 64 เปอร์เซ็นต์ aer-aq, ทะเบียนจด taq lawr aqyuif aqnyir deuq. Yawjeq majeq aqduimaf บัตรประชาชน janr nar, บัตรประชาชน lafov, ศาสนาพุทธ nar, ศาสนาคริสต์ nar, อิสลาม nar laer ghae anr mae lawr. Arlawq, สวิตเซอร์แลนด์ mirkhanq-anr jawr tsawrhaq nar, 64 เปอร์เซ็นต์ aer-aq, Kalizaq laer heulof-aer armyanr dawv-awr nae, heulof tsawrmyanr dawv taq maqjae aqyuif aqnyir deuq. Aerkhawf ni aqzawr duimaf-aer guvlar paq-aer ghae nar, 33 เปอร์เซ็นต์ nar aqyuif aqnyir deuq-or, zanr maqbaw-eu tsawrhaq laer armyanr dawv taq jeq. Zanr maqbaw-eu tsawrhaq laer. Aqjeq mirnae aernar, aqyawfmaf-anr laer jacawq-aer deuq jir jawr nga. Aqjeq mirnae tuvlof-aer zanr maqbaw tsawrhaq laer armyanr dawv-ir le aernar, Miqyaer maqjan mirnae maqngeur jae aqyawfmaf nya. Aerkhawf tsawrhaq naeq-aer maqgawf mawf mirnae, tsawrhaq naeq-aer gawf-aer gar maqbyawq mirnae, zanr maqbaw ni jawr ma laer, zanr maqbaw tsawrhaq laer heulof armyanr dawv ma laer aernaeq dawv nga. Nar aqyuif aqnyir deuq-or, teulof-aer 33 เปอร์เซ็นต์ heu zanr maqbaw tsawrhaq laer heulof armyanr dawv ngae tiqjawr arlawq, aqyawfmaf gharduq shaq-eu nar, tsawrshir shirlar ngae duqpanq khar khawf yawshaq laer heulof shaq gha nga. Nar oer bar ngae-awq, duq tanqnymr-awq maqya bar lof aqjeq lof zanr janrnaeq tsawrhaq khawf shaq laer heulof jav nga jav-a arlawq. Ngar aqjeq mirnae garkawv heu ngaeqlar nga aernar, aqyuif aqnyir deuq arlawq, ghawqmya pov arlawq, aqduimaf Kalizaq-eu ghanrcae, aqduimaf Kalizaq ghanrcae khoerghaq heughaq heumur mur laer ngaq maqpar aer ma. Arlawq, ghawqmya pov yagaq lef ngae aqyuif aqnyir deuq-aq, ngar-aq Kalizaq ma. Aerkhawf tiqgar-iq maqtaf, tiqghaq uqmov maqjawr laer aer-eu deuq yagaq ngae, nuima-anr cawvlar nya, nuima navlar nya, ghawqshar shaq-aer ghaelar nya. Kalizaq ma, tiq mur naeq-aer maqjawr, tiqgar naeq-aer maqgawf laer aer-eu teu-aq, zawr duimaf-aer guvlar paq-aer ghae jeq pyeuf nya aqyuif aqnyir deuq. Arlawq, aqjeq mirnae heulof-aer nga nar, nymr nawr aqduimaf yaerbof-anr gui ma arlawq, aqjox jov-aer taq nga. Aqjeq mirnae aqduimaf Kalizaq armur gawf-eu tsawrhaq yapyeuf nga laer arlawq, aqyuif aqnyir deuq-aq. Teumirnae aermawf-eu nar beu aqcawq meuq heulof jav nga de laer bi dzawgeuf gharduq aer le, heulof pyeuf-ir laer aer-eu maqngeur arlawq, aqyuif aqnyir deuq arlawq. Nar, Kalizaq armur laer arlawq, aqgar mawr danqbae lar nga aernar, ghaqkhaer sanqbof-anr mawr danqbae lar nga, aqyuif aqnyir deuq. Ghaqkhaer sanqbof arlawq nymr ngar, heujeq pardmq bafluf le, aqyuif aqnyir deuq-anr de arlawq, heu yawshawr yaerbof pyeuf-a. Arlawq, heujeq khanqgmq paw nae janrdov yawshawr yaerbof heugar nae myaqmyaq tiqpav arlawq, yurgeuf ma arlawq, ghaq yurgeuf ma yaerbof-anr nae lawr, aqyuif aqnyir deuq arlawq, heugar ngar heu mqbaf nae ngaq-anr bi cawba gharduq aer ma lawr, tiqkawv lof-aer dzawgeuf gharduq arlawq, ghaqkhaer sanqbof-anr mawrlar nga arlawq, ghaqkhaer sanqbof deuvma 2-anr nae maeqhu paw Kalizaq armur khoer aqjox huiqlar aqjox huiqlar-euq laer heulof mawrlar nga arlawq, gawrzmq danqbae taq nga, aqyuif aqnyir deuq-aq. Nar, khoernav maqtser yaerbof lafkhoer arlawq, Kalizaq armur naeq-aer gawf-eu khoer aqjox jov nga laer heumyav kawv aertaq ngaq siq arlawq, aqyuif aqnyir deuq-or. Danqbae kawv nar, Erpersu deuvma 2 deuvzaq 19 lafkhoer ngar gui ma de. Khoermirnae, nawmaf-aq, yawqkhanq yawqmir yawq-eu tsawrhaq hawr-eu maqsiq maqsur-eu tsawrhaq maqpar ngeur mae. Tsawrshawr deuq naeq-aer mirkhanq tiqkhanq-eu tsawrhaq hawr-eu Miqyaer-euq nymrkhanq-eu zaq pyeuflar-euq mae laer aertaq nga arlawq. Kalizaq armur lafkhoer gawf nar, boermiq siqkhaq maqngeur, aqcawq maqngeur, tiqpaeqzaq taef-aer Kalizaq armur-euq lafkhoer-euq Miqyaer-euq mirkhanq-eu tsawrhaq pyeuflar-euq tiqpaeqzaq pyeuflar-euq arlawq. Teumirnae Kalizaq armur-anr gawflar-eu tsawrhaq pyeuf-eu arlawq. Nyiq kawv tiqkawv nar, Tiqtiv Morseq deuvma 3 deuvzaq 15 lafkhoer aqyuif aqnyir deuq hae laer aertaq nga. Miqyaer-euq nymrkhanq-eu lafkhoer aqjox-aer mrpaq-aer ghae-eu deuq nawr yasiq ni, garkawv heudeuq ngar nawq-anr bofanr lef-euq ma. Heu-aq ghaqkhaer Pawrluv nae Tiq Morseq laer kur-eu saqlaq-anr bae bofanr naeq nga arlawq. Nymrkhanq khoer-aq, daefluf-eu Miqyaer-euq Kalizaq armur pyeuf-awr, yawtsaq yawdawr jeq-eu zeurma hawr-eu dawqpaeq mae. Aermawf nar, Kalizaq armur laer tsoftsaf-eu armur mur-awr nae jawr khoer, aqjox-aer gardanr tsoeq la laer ghaqkhaer Pawrluv Tiq Morseq-anr aryaer hmq aqjox huiq nga laer bisiq ni gharduq bofanr lef-awr nae ja sawr-euq arlawq. Aqjeq mirnae aernar, Tiq Morseq aqyawf saqlaq geuf-awr nae sheuqghae luf nga khoerngae yamq-anr arlawq. Aqyuif aqnyir deuq-anr teumirnae ghaqkhaer Pawrluv nar, armur mur-awr nae jawr-eu teu aqjeq mirnae aryaer huiq nga laer bisiq mawf nga lawr. Heugar aertaq lof-aer, Miqyaer-euq nymrkhanq-eu lafkhoer aqjox-aer mrpaq-aer ghae-eu deuq nawr yasiq ni, garkawv heudeuq ngar nawq-anr bofanr lef-euq ma laer lawr. Nymrkhanq khoer-aq, daefluf-eu Miqyaer-euq Kalizaq armur pyeuf-awr, yawtsaq yawdawr jeq-eu zeurma hawr-eu dawqpaeq mae. Nymrkhanq laer aer-eu Kalizaq armur arlawq. Daefjeq daefkawv-euq yawtsaq yawdawr-euq zeurma arlawq, saf-awr laf arlawq, Kalizaq armur arlawq. Nar smq kawv tiqkawv nar, Lormav 12 deuvzaq 5 lafkhoer, khoerlof-aer durni, aqdui tsawrhaq yawmyaq khawf, Kali-euq lafkhoer mawrdo tiqdov taef ma. Aqdui tiq ghaq tirghaq-eu arsaer pyeuf-eu ma. Teumirnae, Kalizaq armur-anr gawf-eu tsawrhaq pyeuf-awq laer aer-eu garkawv hmq ngar yasiq ngae tiqjawr-aer, Kalizaq armur-anr maqgawf nar aqjox nga. Kalizaq armur-anr maqgawf-eu tsawrhaq aqjox nga laer heulof noeqlar nya arlawq. Aqduimaf jir ngaq naeq-aer sharnoeq-awq sher. Kalizaq armur maqgawf mawf-eu, aqjeq khoerghaq heughaq naeq-aer maqtaf mawf-eu, maqga mawf-eu, hawr tsawrhaq heughaq-anr byae mirnae laer heujeq-aer aer-eu heu-aq, muiq mya laf laer arlawq. Muiq nga maqmuiq nga laer heujeq-aer ngar aer-eu maqngeur arlawq. Aerkhawf ni-aq, Kalizaq armur-anr gawf-eu tsawrhaq pyeuf kar-eu laer kurcawq mawf nya. Aqjeq mirnae aernar, uqshoe aer-eu lof-aer, Kalizaq armur-aq, zeurma lawr, zeurma saf-awr laf lawr, saf-awr laf pyeuf nga. Nawq-eu ngaq-eu saf-awr laf pyeuf-eu, nawq-eu ngaq-eu zifduq dzawgeuf duq maqngeur nar, ghawqmya jeq arlawq. Nymr gar maeqhu paw aqduimaf ya dzawgeuf-ir mae arlawq. Saqlaq lor haiq laer aertaq, pardmq uqshoe aqduimaf nae ya dzawgeuf-eu yaerdawq khawf-eu tif pardmq lafkhoer arlawq. Kalizaq armur-anr maqgawf-eu Kalizaq-aq, mawrdo-anr maqgawf-eu arsaer, caevbyov-euq zaq hawr-eu murcoeq aqnmr lof-aer dur-eu mae jeq. Iqbax sarpyaeq ma aqyuif aqnyir deuq arlawq. Tsaevtanq arciv nyawq nya arlawq. Kalizaq armur-anr maqgawf-eu Kalizaq-aq, mawrdo-anr maqgawf-eu arsaer, aqyuif aqnyir deuq, caevbyov-euq zaq hawr-eu murcoeq aqnmr lof-aer dur-eu mae laer aertaq nga. Armur naeq-aer maqgawf-eu tsawrhaq arlawq. Mawrdo-anr maqtsof-eu arsaer, aqjox ghae law maqsiq, mawrdo-anr maqtsof-eu arsaer nar, arlawq. Mawrdo tiqdo lafkhoer aqduimaf arsaer ghawqmya jeq jav mya lawr. Uqduq, kawqlanr, aqlaf, aqkuir, arlawq, mawrdo-anr maqtsof-eu arsaer lof-aer durle. Arlawq nar, caevbyov taq-eu zaq, arlawq, guvguv tsirtser-aer yashaq-eu. Irkanr mawf ghofler mawf gawr mqjawr mawf laer maqngeur nar, murcoeq aqnmr maeq-eu tsov-eu tsawrhaq maqjawr, dzawgeuf-eu duq maqjav, zanr maqbaw, arlawq, heulof-aer heulof dur-eu. Arlawq, teumirnae uqshoe ngaq nae ngaq naeq-aer noeqcaw naeqlaf laer, Kalizaq armur maqgawf ni jawr-eu tsawrhaq aqjox ghae nga laer aernar, haeq heulof durler nga aqyuif aqnyir deuq, arlawq. Mawrdo-anr maqgawf-eu arsaer, caevbyov taq-eu zaq hawr-eu murcoeq aqnmr lof-aer, arlawq, aqduimaf nymrcif gar ngaq naeq-aer tiqkawv lof-aer cawqcawq luf-eu deuq aer ma, ngar ngaeq gar narhaq luf-eu deuq yawqghaq navluf Kalizaq armur lafkhoer jawr-eu tsawrhaq mae, arlawq. Aqmeq ma laf aqyuif aqnyir deuq. Miqyaer guiqlanq jaceuq ma, arlawq. Aqmeq laer aer gaqlar gar dur nya de, heulof narhaq nar aqyuif aqnyir deuq. Ok, Kalizaq armur-anr gawf-eu tsawrhaq aqjox-aer pyeuf-eu, arlawq, aqjox-aer yapyeuf-a. Aqjox ghae-a. Aqjox ghae gar Kalizaq armur gawf-eu tsawrhaq laer aerlar laer, arlawq. Aqgar uqshoe ngaq nae aer lof-aer, Ghaqkhaer sanqbof deuvma 2 deuvzaq 37-anr nae 47 lafkhoer-euq garkawv yawnymr nymr laer yurlaf-awr nae, arlawq, ghaq-eu civ yurgeuf lar le, arlawq nga. Ghaqkhaer sanqbof deuvma 2 deuvzaq 37-anr nae 47 lafkhoer aqyuif aqnyir deuq-or, garkawv heu aqgar nae lartsaf ngaq nar, Yeqsur Kali bi tafsaef-awr, Yeqsur Kali bi tafsaef-awr bi bafpanq-awr smq nan smq mir nar ghofdaef lar-awr, zaqlanr deuq-anr parbi mawr-awr nae, ghofdav ler maeq lawr. Aqyawf ghofdav ler gar keuvni, heugar jawrluf-eu tsawrhaq yamawr, arlawq. Yeqlursaqlaeq-anr dawq de, ngaq-euq dawqdar ghaq maqoe keuv khoerkeuvni laer, yawshawr saflar maqoe ka khoerkeuvni, Yeqlursaqlaeq-anr jawr nae dawqtawq laer aernaeq maeq lawr. Arlawq, Yeqsur Kali aqyawfmaf-anr bae aernaeq maeq lawr. Nar heugar nae jav tsaf laf-euq zaqlanr deuq hawr-eu Yeqsur Kali-anr jan-anr deuq uiqler taq-awr nae beqdeq gordeq laer aer-eu, arnan aqyawfmaf uiqler taq-awr nae guiqlanq shar shar jawr ngae tiqjawr, yawshawr saflar maeqlar lof-aer miqdzaq lof-aer oeka nae, arlawq, aqyawfmaf laer, aqjeq dawq ngaeqluf-a ler ngar heu laer, aqjeq pyeuflar ler ngaq-anr heu laer heulof-aer, yawshawr saflar gar mr nae heugar nae danqbae lar maeq lawr lawr, aqyuif aqnyir deuq arbar noeqmawr nya taef-a. Heugar nae danqbae lar ngae tiqjawr, ghawqmya ghaq Miqyaer gar mr-eu jeq-anr maqsiq nya-eu deuq lafnyir paw nae jawr nae haw-anr lef ngae, tsawrhaq heumaf tsawrhaq heumawr-aq, jirbaq dawryaef taq-awr nae teuv nga laer heu-aq, tsawrhaq heudeuq-aq naef urler-eu jeq nga laer heu-aq laer, ghawqmya ghaq laer ja ja-aer ja bu ja bu-aer, nuinoeq ghawqmyani ngaeqngaeq-aer yagaq yajawr mae lawr, arlawq, aqduimaf hawngae tiqjawr yaerbof lafkhoer aer ma. Nar khoergawr khoeryamq-anr ghaqkhaer Beqtuvluv lardaf-awr turlar-awr nae dawqmaeq maeqlar-aq, Yeqsur Kali-euq garkawv, Yeqsur Kali nae kharmr-euq jeq khoer Beqtuvluv par dzawrgaq lar-aq, par maeqpov lar-aq, arlawq, laer maeq-eu khoer nar, zaqlanr deuq jir khoerngae kaq-anr Miqyaer-euq yawshawr saflar gar mr-eu baqda mirnae, Miqyaer-euq garkawv khoer sarkir kamq guiqlanq dawqmaeq laer, heulof-aer ghaq jav jav-aer miqdzaq jav jav-aer heulof ngaeq ngae tiqjawr, aqyuif aqnyir deuq, Yeqsur Kali-anr jan-anr tsawrhaq, Kalizaq pyeuflar luf-eu, uiqlar luf-eu, huiqlar luf-eu, arlawq, gar ghaqkhaer sanqbof deuvma 2 deuvzaq 37-anr nae 47 lafkhoer, Kalizaq armur huiqlar-euq laer aertaq nga, arlawq. Kalizaq armur huiqlar-euq laer aertaq nga laer guiqguiq-ir ghae nar, aqjox huiqlar-eu, aqjox myaqlar-eu laer heugar siqlar, arlawq, aqyuif aqnyir deuq-or. Ngar heulof aer-eu heu-aq, yaerbof khanqgmq pardmq nae khawfni-aq, arlawq, maqngeur nar, Jarlif-anr khawfni-aq, yawqjeq yawq-anr nae khawfni-aq, guiq-ir-awq, arlawq, aqyuif aqnyir deuq-awr gar siqlar mae, arlawq, nymrcif-aq, heugar garkawv-anr nae teumyav myav ngaeq-eu laer ghae maqngeur aerkhawf, danq heugar nae baelar ngaq laer bisiq nya gharduq, arlawq, danqbae-eu gar zmq danqbae-eu heugar mawrlar nga laer, heu jasawr-eu jeq pyeuf le, arlawq, aermawf nar, heulof uiqlar ngae tiqjawr guiqguiq-ir nar haeq laer mawrlar. Jan-eu tsawrhaq deuq, arlawq, yawqha mrmyawq yawqha, aqjeq jav nar aqjeq anq, dzaq-eu jeq jav nar tiqkawv lof-aer yur uiqle-awr, dzaqtaf dawrtaf guiqlanq shar car-awr jaceuq laer uiqler taq-awr nae tiqkawv lof-aer Miqyaer-euq lafkhoer byawq gha mur gha-eu, Miqyaer-euq lafkhoer aqjeq paq nga jaceuq jaceuq-aer guiqlanq shar shar jawr khoer laer maqaer jircoer ni laer lanqlar luf-eu aryamq pyeuf-eu, arlawq, khoeryamq-anr, aqyuif aqnyir deuq-or, uiqlar luf-eu tiqghaq tirghaq ghaq bif bif-aer uiqlar luf-eu nar, teu-euq lafkhoer, arlawq, kavmaqkav laer jir dovlar-euq jawr-a. Aqyuif aqnyir deuq-aq, saqteq paq maf-eu deuq aer ma, gawrgui ghae nar de, deuvma 7 lafkhoer yamawr-a, arlawq, aqyuif aqtsu deuq tserdov-awr, maeq-eu deuq maeq-eu deuq jawr, dzar bir-eu deuq dzar bir-eu deuq jawr de, guiqlanq sharcaw deuq guiqlanq sharcaw laer armur laer bidov laf-euq heugar mawrlar arlawq, ghaqkhaer sanqbof-anr. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq-or, aqduimaf Kalizaq armur lafkhoer saqlaq jawr, kavmaqkav jawr, aqyuif aqtsu laer yajawr mir-a lawr arlawq. Khoer aqjeq mirnae nga aernar, tiqkawv lof-aer gar mr davlef gharduq hawsher aqduimaf yaerbof yagui mya lawr, arsaer mawrdo lafkhoer tsoftsaf-eu arsaer lof-aer dur ma laer lawr. Arlawq, haeq heu-aer ghawqmya jeq aryaq lawr, aryaq maqngeur de, aryaq laer dovlar-euq laer khawf siqlar mir-a lawr arlawq. Heugar garkawv heu-anr nae yawma ma laer Kalizaq armur laer aer ngae tiqjawr yadzaw geuf-eu smr jeq arlawq, aqyuif aqnyir deuq-or, ngaq naeq-aer noeqcaw naeqlaf arlawq. Tiq, nuima tiqkawv lof-aer gmq-euq, nuima tiqkawv lof-aer gmq-a, aqjeq mr aqjeq sar khawf tiqkawv lof-aer gmq arlawq. Nar nyiq nar, tiqkawv lof-aer uiqle-euq, uiqle-eu khoer aqjeq mirnae uiqle-euq, maeqbawq bawqdzaq ler gharduq uiqle-eu aqyuif aqnyir deuq. Bawqdzaq bawqdzaq-aer mr-eu aqjox mr paq nga heu laer bawqdzaq-eu, jasawr-eu, arlawq, jacawq-eu, cawqcawq taf-eu tiqkawv lof-aer uiqle-eu. Nar smr, tiqkawv lof-aer mr-eu, arlawq, tiqkawv lof-aer mr-eu. Tiqghaq tiqjeq mr nga laer tiqkawv lof-aer mr-eu, bawqdzaq taq-eu lof-aer mr-eu, bipyeuf ler-eu gharduq, aqyawf tiqkawv arpyar aqyawf tiq hmq-anr bipyeuf ler-eu gharduq tiqkawv lof-aer mr-eu. Smr jeq heu dzawgeuf lef arlawq, ngar ghaqkhaer sanqbof-anr hawngae tiqjawr, tiqkawv lof-aer gmq-awr, tiqkawv lof-aer uiqle-awr bawqdzaq-awr tiqkawv lof-aer mr-eu. Heu-aq, Kalizaq armur-euq gar pyeuf-eu. Ngar ghawqmya pov dzawgeuf le-eu gar yaerdawq khawqnymr-anr jawr nae mr ngae tiqjawr gar mrcawq ghawqmya ghaq jawrle arlawq, ghawqmya ghaq jawrle. Tiqghaq mrlaeq nar tiqghaq khoerghaq-anr taef-aer maqaer-a arlawq. Ngar guiqlanq zawr ma-aer huiqnya-eu gar saqlaq lor naeq-aer gar yamr taf-euq aer ma. Tiqjeq mrlaeq ngeur nar, nawr aqgar jawrle heu ngae, nawr aqgar jawrle heu ngae, nawr aqgar jawrle heu ngae laer ngaqmaf heulof-aer ja sawr le arlawq. Ja sawr nae, garkawv heu-aq heugar dovlar ngaq de, heughaq heulof lar-anr, ghaq heulof cawba lar nmr-aq, yawmuiq nga laer aqyawf kawv yawf-anr heulof-aer ja sawr-eu jeq javle aqyuif aqnyir deuq. Zawrduir ma-aer muiq nya. Heumya Kalizaq armur arlawq, zawrduir ma-aer muiq-eu Kalizaq armur pyeuf-eu. Aermawf-eu nar, heulof jav-eu baqda mirnae maqlaeq lar laq laer aer-eu maqngeur. Laeqlar khawf ni-aq, tiqkawv lof-aer baf-anr tiqkawv lof-aer gmq nya, รับผิดชอบ nya nga lawr. รับชอบได้ รับผิดได้ รับด้วยกัน arlawq. Teumirnae Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq le arlawq. Teumirnae gar hawluf-eu tiqghaq navnav lawr, tiqghaq naeq-aer maqgawf nya nya nga laer noeqluf tsawrhaq jawr nar, noeqpov noeqpar-awq arlawq. Noeqpov noeqpar-awq. Kalizaq armur gawf-eu tsawrhaq pyeuf kar-eu arlawq. Aqjeq mirnae Kalizaq armur-anr gawf-eu tsaqla nar, aqjeq mirnae Kalizaq armur-anr gawf-eu tsaqla laer nar, ngar yawnymr nymr laer arlawq hae jir keuvlar deuq heu ngar maeq-eu heu aqyuif aqnyir deuq arlawq. Mrcif ngaq nae yurlaf-eu ghaq heu, ghaq bifma laer laeqhmq taq heu jir keuvlar arlawq. Jaq-ir ngaq kawv jav nga siq. Ngaq kawv kawv kawv-aer ghaq arlawq aqyuif aqnyir deuq. Tiq, aqjeq mirnae Kalizaq armur gawf-eu tsaqla nar tiq, aqdui lawr aqdui, nawr laer aertaq maqde nga arlawq, nawr aqdir Kalizaq nga laer bisiq lar-eu mae. Nawr aqdir Kalizaq nga laer bisiq lar-eu mae arlawq. Kalizaq laer aer nar beu, aqkar dawq marjawv jav mya lawr. Kalima maqngeur nya lawr. Kalizaq, Kali-euq uqmov jawr-eu zaq. Arlawq aqyuif aqnyir deuq, nawr aqdir Kalizaq nga laer bisiq lar-euq mae. Kalima geufle nga laer lawr, tiqghaq naeq-aer maqtsof tsaf laer heujeq-aer maqngeur. Kali-euq uqmov jawr ma laer, Yeqsur Kali ngaq-anr aqjox bimr naeqlaf nga laer heulof mr ma, aqjox bidaef mawf nga laer khoerlof-aer daef ma laer, Kali lof-aer daef ma laer aertaq-euq mirnae, aqdir Kalizaq nga laer siqlar-eu, or, heughaq heughaq armur nga lawr, heughaq heu paw jawr-eu armur nga lawr laer, Kalizaq heughaq armur nga lawr laer bisiq lar-eu gharduq, Gaqlaqtiv deuvma 3 deuvzaq 28 lafkhoer lawq aqyuif aqnyir deuq-or, nawmaf dawqtawvluf Yeqsur Kali-euq lafkhoer tiqghaq lof-aer taef-aer pyeuf-eu mirnae, Yurdav tsawrhaq hawr-eu Heqlaqsar tsawrhaq, zaqkhav hawr-eu buq-ir-euq tsawrhaq, zaqyo aqli hawr-eu zaqmiq aqbur laer maqpar baw-eu mae jeq. Aermawf-eu nar aqyuif aqnyir deuq, Yeqsur Kali-euq lafkhoer tiqpaeq zaq lof-aer pyeuflar-eu laer aqduimaf lafnoer nar beu, beugar nya siq lawr, heunoer-aq awv dzaeq, heunoer-aq gor dzaeq maqngeur nar, heunoer-aq heu paw-aer bi yawf-aer ghae, heunoer-aq heu paw ghae laer beugar jeq jav mir-a lawr. Arlawq laer beugar jeq jav, beugar-eu jeq jav khawf ni-aq, aqlaf gm-eu aqlaf pyeuf nya-eu. Heugar heukawv aertaq-euq lof-aer arlawq aqyuif aqnyir deuq, Heqlaqsar tsawrhaq, Heqbyaer tsawrhaq, aqcawq maqngeur, Yurdav tsawrhaq maqngeur, tiqkawv lof-aer uiqler-eu tsawrhaq, tiqkawv lof-aer gmler-eu tsawrhaq, heujeq heujeq nga, nawr yawpyur nga, nawr yawnav nga, yawba nga, yawshuir nga laer heujeq-aer maqngeur. tiqkawv lof-aer uiqler-eu tsawrhaq pyeuf-eu. Arlawq, Kalizaq armur lafkhoer jawr-eu nar, arlawq, nar nyiq kawv tiqkawv lafkhoer aqyuif aqnyir deuq-or, uqshaq yawbae-aq tif. Aqjeq mirnae Kalizaq armur lafkhoer gawf-eu tsaqlaq laer nar tif, nawr aqdir Kalizaq nga laer bisiq lar-eu. Nyiq, aqcawq naeq-aer daef taf jawr taf nya larni dzawduq pyeuf-eu mae. Kalizaq armur-aq ngar aqcawq naeq-aer daef taf jawr taf nya larni dzawduq pyeuf-eu, ngaq-anr maeqnaeq laf-eu jeq pyeuf-eu nyir deuq. Kalizaq armur lafkhoer ir-anr nar, heughaq naeq-aer dawq aqjox ngaeqcawq paq nga, heughaq naeq-aer dawq aqjox ngaeqcawq paq nga. Cawq-aq cawq aqjox cawq tafluf nga, muiq-eu cawq aqjox nga, aqduimaf dzawgeuf duq jav mir-a lawr nyir deuq. Ir-anr nar jabu jadoer ir-eu maqngeur. Arlawq, armur lafkhoer har ir gar har pyav pyav mae heughaq laer armyanr dov-eu maqngeur. Aerkhawf aqjox janr nae dzawgeuf paq nga. Aqcawq aqjox janr nga laer hawgeuf dzawgeuf duq pyeuf-eu arlawq. Nar Erpersu deuvma 4 deuvyaq 16 lafkhoer, aqyawf-euq lafkhoer mawrdo dovlan-aer, yoeqtsuif yawqtsuif navluf nae gheu tsaf-awr dzeuq taq-euq mirnae, arsaer yawqsaer navluf yawqha-euq gar yawqha mrluf ngae, mawrdo dovlan-aer gaq-eu lafkhoer huiqlar manrlar luf-eu mae. Arlawq, gar nyiq lafkhoer nar aqcawq naeq-aer daef taf jawr taf nya larni dzawduq pyeuf-eu mae laer aertaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, daef taf jawr taf-eu aer heudawq maqawq-a, arlawq, maqawq ya. Ghawqmyani uiq-ir ngae ngar dzaeq, ngar nawq lof-aer maqdur, nawr ngaq lof-aer maqdur, tiqkawv lof-aer uiqler nar, nuinoeq maqtsaq ler nar, cae maqcae mawf-eu arjeq-anr maqngaeq mawf-eu daq tiqjeq maqngaeq gar nae, tiqjeq maqhaer ความร่วมมือ ni khawf jawr laer-awq ghawqmya jeq yamawr mir-a lawr. Arlawq, aerkhawf nae Erpersu deuvma 4 deuvyaq 16 lafkhoer aertaq-euq nar, arlawq, Yeqsur Kali-euq lafkhoer, Kalizaq armur lafkhoer tiqkawv lof-aer gmr nae mr davlef-euq ngeur nar, arlawq, mawrdo dovlan-aer yoeqtsuif yawqtsuif navluf, arlawq, laer gheu tsaf-awr dzeuq taq-euq mirnae, aqyuif aqnyir deuq, aqduimaf-euq mawrdo heu arsaer dzeuq taq-euq mirnae, arlawq, arsaer yawqsaer navluf yawqha-euq gar yawqha mrluf ngae jeq aqyuif aqnyir daq, yawqha gar yawqha mrluf ngae, mawrdo dovlan-aer gaq-eu lafkhoer huiqlar manrlar-eu mae jeq. Arsaer lafkhoer, arsaer tiqsaer heujeq mrluf ngae, gaq-eu lafkhoer huiqlar manrlar-eu mae laer aertaq. Ngar uqshoe tseuv tseuv haw ngaq-euq ทีมงาน deuq naeq-aer aer jawr-ir siq, nymrcif armyavni ngaeq nya paq nga ler heu laer, nymrcif nar jir ngar heubeu laer ghawqmya nav tiq maqngaeq nya ngaq heubeu laer, arlawq, aerlof-aer, aqjox janr paq nga heu laer Miqyaer-anr guiqlanq sharlef nga, arlawq, nar Miqyaer aernaeq laf mir-a. Ngar Miqyaer naeq-aer gm-awr, ngaq nae ngaeq-eu dawq heu Miqyaer bizmq-eu lafkhoer mr nar yawqjeq navluf pyeufler mae laer, arlawq, aqyuif aqnyir deuq, aqduimaf-euq mawrdo arsaer heu cartsaq nar nar, heugar diq nar-euq nar, or cartsaq taef nar nga laer maqngeur mir-a lawr. Aqduimaf haqmae-awq ngeur myav bir-awq dovle, aqjeq-awq ghae lar mir-a lawr nar mirnae, tiqkawv lof-aer tsoftsaf mirnae, arlawq, teumirnae Kalizaq armur lafkhoer khawfni-aq, arlawq, tiqkawv lof-aer jawr-eu, tiqkawv lof-aer mr-eu, tiqkawv lof-aer huiqlar-eu, arlawq, tiqghaq muiqgar-anr dawqtawvluf ciqpoeq naeq-eu, ciqgm naeq-eu, ghaq cawbif naeq-eu heu nga, arlawq, gaq-eu lafkhoer armur murlan ni laer tiqkawv lof-aer dzawgeuf duq pyeuf-awr tiqkawv lof-aer huiqlar duq pyeuf-eu, arlawq, aqyuif aqnyir deuq, nar smq kawv tiqkawv guiqlanq saflar paw huiqlar tsawrkhav khavlar duq pyeuf-eu mae jeq, arlawq, uqshoe tiq hawr nyiq nar tiq nar beu, nawr aqdir Kalizaq nga laer bisiq lar-eu mae laer aertaq mae lawr, arlawq, aqjeq mirnae Kalizaq armur gawf-eu tsaqlar nar tiq, nawr aqdir Kalizaq nga laer bisiq lar-eu mae. Nyiq, aqcawq naeq-aer daef taf jawr taf nya larni dzawduq pyeuf-eu mae, arlawq, Kalizaq armur-aq aqcawq naeq-aer daef taf jawr taf nya larni dzawgeuf duq pyeuf-eu, arlawq, smr, arlawq, aqyuif aqnyir deuq smr, guiqlanq saflar paw huiqlar tsawrkhav khavlar duq pyeuf-eu mae, arlawq. Kalizaq armur-aq guiqlanq saflar paw huiqlar tsawrkhav khavlar duq pyeuf-eu. Aqjeq mirnae nga nar Kalizaq armur lafkhoer ghaq bif-eu jeq jav beu, Miqyaer dawq hawgawr jav beu, aqduimaf-anr maeqnaeq laf-eu tsawrhaq khawf hawgawr jawr beu, aqduimaf-anr gaq-eu tsawrhaq khawf hawgawr jawr beu, aqyuif aqnyir deuq. Arlawq, teumirnae aqduimaf-euq guiqlanq saflar heu huiqlar tsawrkhav khavlar duq pyeuf-eu, arlawq, Erpersu 4:16 lafkhoer lof-aer taq ngaq aqyuif aqnyir deuq, aqyawf-euq lafkhoer mawrdo dovlan-aer yawqtsuif yawqtsuif navluf nae gheu tsaf-awr dzeuq taq-euq mirnae, arsaer yawqsaer navluf yawqha-euq gar yawqha mrluf ngae, mawrdo dovlan-aer gaq-eu lafkhoer huiqlar manrlar luf-eu mae. Heu-aq uqshoe khawf nae tiqpov gui maq lawr, arlawq, nyiq naeq-aer, arlawq, aqyuif aqnyir deuq-or, Guiqlanq saflar paw huiqlar tsawrkhav khavlar duq pyeuf-eu mae laer aer-eu heu arlawq. Aqduimaf Kalizaq armur lafkhoer ir-awr nae, ngar guiqlanq saflar paw huiqlar manrlar ni, Kalizaq armur naeq-aer tsoftsaf-ir ma laer noeqtmq-awr nae ir kar-eu arlawq. Noeqtmq-awr nae tsoftsaf kar-eu hawr-eu, nawq-euq guiqlanq saflar cu huiq naeqlaf-eu, nawq-euq guiqlanq saflar hawsav nya-eu Kalizaq armur naeq-aer nawr gawf laer heulof ghaq bif mawf nya arlawq, aqyuif aqnyir deuq. Nawq-anr gaq-eu Kalizaq armur arlawq, nawq-anr aqjox-aer paq nga. Nawr tsoftsaf taq-euq Kalizaq armur khoer-aq nawq-euq irkanr pyeuf mae, aqyuif aqnyir deuq arlawq. Nawq-anr taqgar aertaq lof-aer nawq-euq guiqlanq saflar bihuiq lar-eu Kalizaq armur pyeuf mae. Teumirnae Kalizaq armur naeq-aer tsoftsaf-awq laer heulof-aer ghaq bif ma arlawq. Nar oeq lafkhoer, Kalizaq armur nawq-anr mawf-eu mae jeq arlawq. Kalizaq armur nawq-anr mawf-eu mae laer aertaq nga, aqyuif aqnyir deuq. Kalizaq armur nawq-anr loq mae, nawq-anr mawf mae laer lawr. Aqduimaf guiqlanq kharshar ngae maqaer, cawqcawq taf ngae maqaer, tiqjeq aqduimaf yamawr-aq, uir cawq lar-eu, aqlaf caf ma, jawrshar dov mir-a laf jov ghae nya laer, hawr baeqter yamawr mir-a. Laqkhaq zawr caer nya, aqyuif aqnyir deuq arlawq. Caevlaef ka jawq-aer ngaeq nuir gha jawq-aer ngaeq-eu deuq khawf jawr mae lawr. Arlawr shir ngaq laer dur-aq maqshir ngaq siq lawr laer aer-eu jir jav mae lawr arlawq. Aqjox lawr maqkaq aqduimaf Kalizaq armur lafkhoer ir nar, aqyuif aqnyir deuq, uir-eu jeq yamawr, laqkhaq caer-eu jeq yamawr, tiqkawv lof-aer uiqler nae gm jeq yamawr mae arlawq. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq heugar aertaq-euq, Kalizaq armur nawq-anr mawf mae de. Kalizaq armur nawq-anr loq mae, nawq-anr dawqluf mae. Kalizaq armur gharduq nawr gardanr zawr coeq-a. Mawrdo tiqdo heu arsaer ghawqmya saer tsof-a laer aer-eu lof-aer, aqyuif aqnyir deuq, nawr jir tiq saer pyeuf-a. Arlawq, Kalizaq armur-euq arsaer tiq saer pyeuf-a. Heugar 1 Gawrliqtu deuvma 12 deuvzaq 7 lafkhoer, yawqghaq navluf-anr gardanr tsoeqni muiq-eu saflar nae yawqghaq navluf-anr tiqghaq-anr tiqjeq byacaevni bifnaeq taq-euq mae. Aermawf nar aqduimaf mrnya-eu lafsawq, Kalizaq armur-eu gharduq aqduimaf gardanr mrtsoeq nya-eu lafsawq, Miqyaer gharduq aqduimaf gardanr mrtsoeq nya-eu lafsawq, tiqghaq-anr tiqjeq yawqghaq navluf-anr bifnaeq taq ma laer aertaq nga arlawq. Tiqjeq taef nar maqjav ya, ngaq nae noeq ngae-a. Arlawq, aqyuif aqnyir deuq, teumirnae Kalizaq armur nawq-anr loq mae. Nawr nya-eu jeq Kalizaq armur-anr mrle ni gharduq Kalizaq armur dawqluf mae. Nawr zaq-anr maeq nya le laf, Kalizaq armur nawq-anr loq mae. Kalizaq armur lafkhoer zaq-anr maeq ni. Nawr yaerbof maeq nya le laf, Kalizaq armur lafkhoer dawqluf ma, nawr ghaq bif le gar. Aqyuif aqnyir deuq, Kalizaq armur-anr gawf-eu tsawrhaq pyeuf-awq. Miqyaer-anr ghoe-awr nae Kalizaq armur gawf-eu tsawrhaq pyeuf nar, arlawq, aqduimaf murcoeq aqnmr maqpar ngeur, arlawq, mawrdo-anr maqtsof arsaer khawf maqngeur, arlawq, murcoeq aqnmr khawf maqngeur, arlawq, aerkhawf Miqyaer-euq zaq tsawrshawr pyeuf-awr Kalizaq armur lafkhoer gawf-eu tsawrhaq pyeuf ma, arlawq. Nar, ngaq lafkhoer aqyuif aqnyir deuq-aq, mirkhanq-anr guiqlanq dawq bi gaq doe-ir ni nawr ya cawba-eu mae jeq. Uqshoe beu, Kalizaq armur nawq-anr mawf mae laer aertaq mae lawr, arlawq, Kalizaq armur nawq-anr loq mae laer nar heu-aq ngaq jeq tiqjeq. Mirkhanq-anr guiqlanq dawq bi gaq doe-ir ni nawr ya cawba-eu mae. Mirkhanq-anr guiqlanq dawq bi gaq doe-ir ni cawba-eu tsawrhaq pyeuf kar-eu. Aqyuif aqnyir deuq, arlawq, aqjox cawba-eu, guiqlanq sharcaw lawr, ghaq caw bif-eu lawr, khaqmae maeqboeq nae ghaq bif le laf, cawba-eu lafkhoer ghaq bif le laf, pyur damq naeq le laf, mrmyawq bifnaeq le laf, mrnya gaq-a. Guiqlanq sharcaw naeq-eu laf haeq ngar guiqlanq sharcaw naeq nya, nawr paqter lar-eu gar guiqlanq dawqmaeq-eu gharduq guiqlanq sharcaw naeq-eu mrnya gaq-a, aqyuif aqnyir deuq, arlawq, Miqyaer aqduimaf-anr lafsawq bifnaeq taq-euq lof-aer, arlawq. Erpersu deuvma 2 deuvzaq 10 lafkhoer, aqdui-aq, Miqyaer-euq lafzar ma. Yawbae ngae nae aqdui-anr bimr-eu laer laeqhmq taq-euq yawmuiq jeq-anr aqdui mrmr-aer daefni, Yeqsur Kali-euq lafkhoer aqdui-anr baenaeq laf-euq mae, arlawq. Aqdui nae zataq-euq lafsawq aqdui mr paq-aer ghae jeq mrmr-aer daefni, Yeqsur Kali-euq lafkhoer aqdui-anr baenaeq laf-euq, aqyuif aqnyir deuq, Yeqsur Kali-euq lafnyir maqngeur, khoerbav maqngeur-euq, nawr aqjox teuv ngar teuv ser laer maqngeur. Yeqsur Kali-euq lafkhoer aqduimaf-anr baenaeq taq-euq, aqlawq lawr-aer aqduimaf aqyawf lafkhoer huiqlar-awr nae, aqyawf nae aqduimaf-anr bifnaeq laf lafsawq khoer zmq-awr nae khar mrnya-eu jeq Miqyaer lafkhoer mrni gharduq aqduimaf-anr bifnaeq laf. Arlawq, nar aqduimaf mrduq-aq gar jav nar, Kalizaq armur lafkhoer jav mae taq, aqyuif aqnyir deuq. Nawr bif-eu lafsawq za-iq laf, Nawr cawba-anr lafsawq za-iq laf, nawr cawba tsawrhaq gar par pov-ir, Kalizaq armur lafkhoer jawr mae taq aqyuif aqnyir deuq. Nawr kuirlaf zaqkhav geuf-eu nawr aqjox-aer paq nga. Aqcawq-anr maeq-eu tsov nawr car-awr jaceuq-eu lafsawq za le laf. Aqgar zmq-ir paq nga. Kalizaq armur lafkhoer zmq-ir nya mae taq aqyuif aqnyir deuq. Nawr ghawqshaq-aer ghaenya laf, ghaqbaq baq nya or-e. Ghawqshaq shaq-aer ghaenya or-e. Aqgar par ir-eu Kalizaq armur lafkhoer nawq-anr ghaq bif-eu tsawrhaq jawr mae taq. Nawr ghaq zurduq jawr mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, arlawq teumirnae haigar khof kawv tiqkawv arlawq arsaq saq-eu kawv mae heu. Tiqjeq saq-aer tiqjeq laeqhmq lef-eu gar nae lawr aqyuif aqnyir deuq arlawq. Khof kawv tiqkawv-aq, nawr maqbi coq-ir ni Kalizaq armur cawba naeqlaf-eu mae. Nawr maqbi coq-ir ni Kalizaq armur cawba naeqlaf-eu mae. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq-or, Kalizaq armur lafkhoer gawf-eu tsawrhaq pyeuf kar heu aqduimaf arlawq aqyuif aqnyir deuq. จงเป็นสมาชิกคริสตจักร laer aertaq nga arlawq. ภาษาไทย pawnae nar สมาชิกคริสตจักร arlawq aermawf nar, aqmyan heugar jav, guiqlanq heugar sharler, aqjeq bif-awr damq-eu, aqjeq taf-eu jeq jav nar heugar taf naeq-eu arlawq. Heugar aertaq-euq, Kalizaq armur lafkhoer gawf-eu aqjox-aer aqjeq mirnae Kalizaq armur lafkhoer gawf-eu tsaqla laer aernar, khof kawv tiqkawv nar, nawr maqbi coq-ir ni Kalizaq armur nawq-anr cawba naeqlaf-eu mae laer aertaq nga aqyuif aqnyir deuq. Arlawq, Heqbyaer deuvma 3 deuv yaq 13 lafkhoer, nawmaf-euq lafkhoer tiq ghaq-iq iqbax maershuir shuir-eu baqdanae, nuima maqya ghanr-ir ni, iqnan laer kur-eu aryamq lafkhoer, nan-anr nae tiq ghaq tirghaq ghaq bif-awq. Nawr Kalizaq armur lafkhoer gawf-eu tsawrhaq pyeuf nar, tiq ghaq tirghaq ghaq bif-eu, maqbi coq-ir ni maershuir shuir tawvlar-eu jeq-anr maqya tawv-ir ni, arlawq maqngeur-eu garma-anr maqya can ni, tiq ghaq tirghaq ghaq bif-eu. Arlawq aqyuif aqnyir deuq-or, ngaq-anr heu hmq-anr aryamq maqciv yur nae haeq laer ja sawr mawf nya. Arhu-aq, arlawq arhu-aq, ngaq-euq puq-awr mawrhaw jeq-anr nae ja ngae aer ma. Arhu ngamaf-euq Kalizaq armur nar, zaqguq ghawqmyani guiqlanq sharlar. Ngaq ha zaq ngae khawf ni arlur aryuif ardov deuq le dav le dav dawqcar car ler, tiq ghaq tirghaq byawq gha lafsawq bif lor-awr jeq lor. Khoerngae aqkiqtav lor ha ngeur teulof maqjav siq aqyuif aqnyir deuq-or. Baq maeqsar gar-euq kiqtav tiqsiq smq yar baf khoer hmq maqsiq kar khoer yurtaq nae goeloe goeloe laer daedae-aer, maercaf jav nar maercaf daebyawq daebyawq-aer, tserdov tar-eu tsawrhaq laer maqsiq lof uiq-eu khoer dawqcar car car uiq-eu, byawq-eu gar dur laer zaqguq deuq. Nar zaq paw ngamaf deuq nar zaq mirnae lawr, larvi mirnae larvi ir arlor. Pawqcoer caf yadzaq uiqler nae dawqcar car dawqcar maeq, arngeur jeq maeqnaeq laf-eu khoer byawq laer-aq. Aqjeq mirnae ngar heulof ja nga aernar, iqnan sarkaq aqyuif aqnyir deuq, zaqguq deuq uqduq tanqnymr dav-eu yawkhav-aer maqpar yamawr mae. Ghawqcawv cawv-aer, ghawqshar shaq-aer ghae lar paq-aer, zaqdeuq khawfni-aq uqduq tanqnymr ir mawf-eu larvi dzaw ir mawf-eu yawawq maqpar ngeur mae. Jeq mirnae, มือถือ baqdanae, naqgaq baqdanae, aqduimaf Miqyaer gar mrluf-eu deuq, aqduimaf Kalizaq armur deuq, nawq-euq Kalizaq armur lafkhoer aqjox pyeufluf le. Shar sawr kar-eu, nawq-euq zir gar bi jir ghae le laf. Tiqzir tar siqzir laer biftsaf-eu jav mae laf, irtsaf-eu jav mae laf. Aqyuif aqnyir deuq, ngar yaerdawq khawf nymr jawr nae gar mrluf-eu yaerbof dzaw nymr paw hawluf le aqyuif aqnyir deuq. Saqlaqma-or, yaerbof dzaw yaq tiq ghaq bi lar sher, gar gar bimr dzaw lar-eu nae aqgar laq-ir-eu. Nawmaf pur nae bi oe-awq de, ngar maeq-awr bi of lar ma laer heulof-aer naeq ma nga. Maqjawr beu aqyuif aqnyir deuq. Maqjawr beu. Zirdaq-awr yaerbof dzaw-eu Miqyaer gar gharduq mr-eu laer zirdaq-awr dzaw-eu jir ni teq duidui luf nga. Teumirnae haeq, aqduimaf heugar nawr maqbi coq-ir ni Kalizaq armur cawba naeqlaf mae laer aertaq nga lawr lawr. Aqduimaf-eu gharduq, Kalizaq armur-anr tsoftsaf-eu tsawrhaq-eu gharduq nar, nawr maqcoq-ir ni gharduq nawq-anr ghaq bifnaeq laf-a Kalizaq armur pyeuf mae aqyuif aqnyir deuq. Nar aqduimaf-euq Kalizaq armur maqbi coq-ir ni huiqlar manrlar ni gharduq yamr khawf aqduimaf mae luf. Mawrdo tiqdov-anr tsoftsaf-eu arsaer pyeuf-eu. Arlawq teumirnae haeqgar Heqbyaer deuvma 3 deuv yaq 13 ngar tiqpov par gui ma siq arlawq. Nawmaf-euq lafkhoer tiq ghaq-iq iqbax maershuir shuir-eu baqdanae, nuima maqya ghanr-ir ni, iqnan laer kur-eu aryamq-euq lafkhoer, nawr-anr nae tiqghaq tirghaq ghaq bif-awq laer aertaq heudawq-anr nae khawf ni ghaq bifmawf mir-a. Kalizaq armur lafkhoer jawrluf-eu yawqghaq navluf-or, aqyuif aqnyir deuq-or, arlawq, tiqghaq tirghaq ghaq bif kar-eu. Jabu jadoer-eu navmaqtser-aq, ghaq bif-aq muiqdzaeq taef aqyuif aqnyir deuq-aq, arlawq. Aqmeq. Khoerghaq mawr heulof ghae ler, heughaq mawr heulof ghae ler, guiqlanq sharle ngae nan aqgeu ghaq dm cav taq nae oe nga teu laer, aqgeu ghaq cav dzaeq nga teu laer. Euq lawr heulof-aer arciv lavbyawq lavcaer heu-aq muiq taef-a. Aerkhawf ni aqyuif aqnyir deuq-aq, maqngeur-eu jeq haqgar maershuir shuir-eu dawq laer aertaq heudawq-anr nae, ngaq-anr arcuiv aermawf mir-a arlawq. Maershuir shuir-eu dawq, aqcawq nae yayur-eu dawq, aqur jala dawq navmaqtser-aq, tiqghaq tirghaq ghaq bif-eu, yaerbof yaerdawq heu yur nae ghaq bif-eu, jasawr-eu, Miqyaer lafkhoer aqjox huiqlar paq nga, aqduimaf Kalizaq armur lafkhoer aqjox-aer artiv bi gor lar paq nga laer, ja ur ja sawr heu muiqdzaeq mir-a arlawq. Teumirnae iqnan laer kur-eu aryamq-euq lafkhoer jeq, iqnan laer kur-eu aryamq lafkhoer laer aernar, aqduimaf daef ngae lawr, aqyuif aqnyir deuq daef ngae, aqduimaf nymr daefluf ngae, arlawq, nawr nae tiqghaq tirghaq ghaq bif-awq jeq, arlawq. Teumirnae ngar jir ni nymrcif ghaq bif-eu jeq pyeuf ma, aqyuif aqnyir deuq-eu de, arlawq, yawqghaq navluf-anr Kalizaq armur lafkhoer gawf-eu tsawrhaq pyeuf-awq laer aqyuif aqnyir deuq, arlawq, tiqhaeq maqtaq ngar heudawq yamr mir-a lawr, aerpov mir-a lawr, arlawq, Kalizaq armur lafkhoer gawf-eu tsawrhaq pyeuf-awq laer. Marmar-iq nar, Kalizaq armur lafkhoer gawf-eu gar tafler-awr nae maqgawf-eu tsawrhaq jov ghae, gawf-eu tsawrhaq jov ghae laer aqduimaf ya dzawgeuf jir lef mir-a lawr lawr. Maqgawf-eu tsawrhaq nar, mawrdo lafkhoer maqtsof tsaf taq-euq arsaer-anr dur, lafma khoerba ga, lafnoer khoerba ga, naqpaf khoerba ga lof-aer dur, arlawq, maqbyan maqkuf lof-aer dur, arlawq. Nar, tsof tsaf le-euq nar aqjox tsaqlar laer aer-eu tiq nyiq smr oeq ngaq khof laer aqduimaf ya dzawgeuf mir-a lawr lawr, aqyuif aqnyir deuq-aq. Teumirnae ghaq bif ma de, arlawq, ngaq hawr khof lafkhoer ngaq lafkhoer nar, mirkhanq-anr guiqlanq dawq bi gaq doeni gharduq nawr ya cawba mae laer lof-aer aqduimaf, aqdui-euq Kalizaq armur, arlawq, Miqyaer-euq gharduq gar mrni gharduq, cawdaeq cawtov cawbaf cawpi-eu tsawrhaq ya pyeuf nga, arlawq nar, aqduimaf tiqghaq tirghaq Kalizaq armur lafkhoer ghaq bif-eu tsawrhaq ya pyeuf-awr, aqdui ha ghaq baq ngae jir ni, arlawq, aqdui ha-anr ghaq bif le-eu Kalizaq armur pyeuf nga, arlawq, aqyuif aqnyir deuq. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq-or, Kalizaq armur lafkhoer gawf-eu tsawrhaq pyeuf-awq. Aqjeq mirnae aernar, yawqjeq navluf Kalizaq armur lafkhoer jav mae, aqyuif aqnyir deuq, yawqjeq navluf. Yawqjeq navluf Kalizaq armur lafkhoer jav mae aer-eu khoer-aq, arlawq, heugar yawma ma laer aertaq nga lawr, tiq daef-eu arpyar, nawr daef-eu arpyar, Kalizaq armur lafkhoer jav. Aqjox daef paq nga, aqjox mr-eu tsaq paq nga, aqjox mr dzaq khawf dawr paq nga, aqjeq janr paq nga, Kalizaq armur lafkhoer nawq-anr panmaeq naeqlaf mae. Nawq-anr ghaq bif naeqlaf-eu tsawrhaq jawr mae. Nawr dzawgeuf duq jav mae. Nav daef taf-eu tsawrhaq, arlawq, Kalizaq armur lafkhoer jawr-a. Nawr daef taf nya-eu tsawrhaq, nawr nuima taq nya-eu tsawrhaq, nawq-anr ghaq bif naeqlaf-eu tsawrhaq, nawr nuima sar-eu tsawrhaq, nawr jacawq nya-eu tsawrhaq, Kalizaq armur lafkhoer jawr-a. Arlawq nar, daef-eu dawqmaeq dawqtsov, Kalizaq armur lafkhoer jav-a, aqyuif aqnyir deuq. Nawr aqjox-aer ghaqbaq baqluf le, nawr aqjox-aer noeqshaq luf le, Kalizaq armur lafkhoer nawq-anr maeqnaeq laf-eu dawqmaeq dawqtsov jav mae. Haelawr, Kalizaq armur lafkhoer zmq-eu pardmq, tiqkawv lof-aer nuima tiq taef-aer gm nae zmq-eu pardmq, Kalizaq armur lafkhoer jav mae. Kalizaq armur lafkhoer gawf-eu tsawrhaq pyeuf-awq. Arlawq nar, daef ngae yamr-eu jeq, arlawq, aqjeq jeq aqjox jox yamr-eu, Kalizaq armur lafkhoer nawq-anr maeqnaeq laf mae. Arlawq hawr-eu daef-eu baoq khawf nae-a, Kalizaq armur lafkhoer nawq-anr bifnaeq laf mae, nawq-anr yamawr mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, Kalizaq armur lafkhoer gawf-eu tsawrhaq pyeuf kar-eu. Yeqsur Kali aertaq maeq lawr, arlawr, aqyawf mawrdo heu-aq, nawq-eu gharduq ma laer, aqyawf-euq yawrzaq deuq-eu gharduq ma laer, yawrzaq deuq, yawqha-euq yawsanr-anr, yawqha-euq yawsanr-anr tersar siqnya, yawqha-euq kuv yawqha siqnya, arlawr, yawqha-euq yawsanr ghaq nae tsovtaq-eu kuv-anr ghofler mae laer. Arlawq nar, Yorhaq sanqbof deuvma 14 15 lafkhoer arlawq aqduimaf gui-ir nar hawgawr siqlar. Yeqsur Kali aqyawf-aq, aqyawf mawrdo-aq, aqgaf tsirni ni ma ma laer taq aqdui maqdeuq nar, uqpyaq uqlaf aqyawf-anr tsoftsaf taq-euq ma laer lawr. aqyawf-anr maqtsov tsaf taq nar, arsiq maqsiq le nya. Aqyuif aqnyir deuq-or, aqduimaf Kalizaq armur-anr gawf-eu tsawrhaq pyeuf kar-eu. Arlawq, uqshoe aqduimaf nae ya dzawgeuf lof-aer, tiqjeq smr moeq ngaq khof aqduimaf ya dzawgeuf maqlawr. Arlawq, khoernav maqtser gar Kalizaq armur lafkhoer gawf nar yawqjeq navluf Kalizaq armur lafkhoer jav nga. Arlawq, hawr-eu nawr ngar, arlawq, Kalizaq armur lafkhoer gawf-eu tsawrhaq pyeuf nar คุณค่า laer nga lawr. Aqduimaf arpoeq baw-eu tsawrhaq pyeuf-awr, Miqyaer aqduimaf-anr zmqnya-eu tsawrhaq, aqduimaf lafsawq aqduimaf zmqnya. Arlawq, aqcawq-anr guiqlanq pyeufnaeq khawf aqduimaf janrnya nga. Arlawq, aqyuif aqnyir deuq, teumirnae ghaq bif ma. Ghawqmya uqshoe danqbae ngae aer-eu lof-aer, ngar beu Kalizaq ma-iq aer-awr tiqghaq naeq-aer maqtsov tsaf taq laer aer-eu heu-aq, aqcawq naeq-aer maqtsov tsaf ni, aqcawq naeq-aer maqgawf ni jawrnya ma laer aer-eu ngeur nar, Yeqsur Kali naeq-aer jir ni maqgawf lof nya, aqyuif aqnyir deuq-aq. Nawr Yeqsur Kali-euq uqmov jawr ma laer, Kalizaq ma laer ngeur nar, saqlaq-eu uqmov yajawr nya. Saqlaq-eu uqmov, saqlaq sheuqghae-eu uqmov yajawr nya. Aqyuif aqtsu naeq-aer yajawr nya, baqmaf naeq-aer yajawr taf nya, heu hmq aqyaer yawr hmq nya. Arlawq, ngar jir dzawgeuf lof-aer aqduimaf-anr jir ni mrcif ghaq heulof bif ma lawr. Arlawq, teumirnae Lormav sanqbof deuvma 12 deuvzaq 5 lafkhoer heulof-aer aertaq mae. Arlawq, arsaq saq-ir-eu keuvlar mae de, aqyuif aqnyir deuq. Arlawq, khoerlof-aer durni, aqdui tsawrhaq yawqmyaq khawf, Kali-euq lafkhoer mawrdo tiqdov taef ma. Aqdui tiqghaq tirghaq-eu arsaer pyeuf-eu ma jeq. Arlawq, Kalizaq armur yawqghaq navluf-or, Kalizaq armur lafkhoer tsov tsaf taq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui mawrdo tiqdov lafkhoer-euq arsaer pyeuf ma de. Arlawq, yawqghaq navluf arsaer tiqsaer pyeuf ma. Arlawq, ngar khawf tiqsaer, nawr khawf tiqsaer, aerkhawf mawrdo tiqdov-anr tsov tsaf taq-euq arsaer pyeuf ma laer heulof-aer Kalizaq armur lafkhoer gawf-eu tsawrhaq pyeuf-awq laer kurcawq-awr ghaq bif-eu jeq pyeuf ma. Arlawq, yawqghaq navluf-anr Miqyaer-euq lafkhoer nuisar of luf de, aqyuif aqnyir deuq. Arlawq, aqba saqlaq arsaq-anr bae aryamq bifkhof ma de. Arlawq, yufkhav lawr maqsiq saqlaq-or. Maqyufkhav de, narhaq luf ma de. Nawq nae hawrjeq ghaq bif-eu teu yawqjeq pyeuf mya ngaq-awq ni lawr nar, dawq tiqdawq yawshuif zanya, mawrdo maqtsof-eu arsaer laer aer teu aqjox ghae lawr maqsiq-awr. Mawrdo maqtsof-eu arsaer laer tiqpov tiqdawq gaq nya nga. Mawrdo maqtsof-eu arsaer teu aqjox-aer, aqjox maqtsof ni aqjox jav nya nga teu-awr nar mirnae, maqjav nya teu saqlaq maqjav nya-eu. Khoerlof-aer pyeufluf lawr maqsiq-awr aqsur-aq-awr teumirnae, saqlaq ma-awr hae, nymrcif-aq nawq-anr guiqlanq huiqma de gardeur lar nae ghaq bifnaeq lar-euq nar, Kalizaq armur gawf-eu tsawrhaq pyeuf-awq laer aer-eu garkawv-anr tafler-awr nae nawr ghaq bifnaeq lar-euq mirnae, aqnymr nawq-anr narhaq mawf-eu tiqkawv jav nya saqlaq ma. Aqgeu jeq garkawv nga laer aernar, nawr Kalizaq armur naeq-aer aqjox-aer ghawfler luf le laer, aqjox-aer cawqcawq taf luf le laer teugar yawqnymr nymr laer tiqpov aernaeq laf sir saqlaq ma. Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma arlawr nymrcif aqjox-aer paq nga heu gawf-eu laer aer-eu, Kalizaq armur naeq-aer gawf-eu laer aer-eu heugar naeq lawr aqyuif aqnyir deuq arlawr, ngar aqjox-aer janrluf le laer aernar, ngaq-euq mawrdo taf nar arlawr aqyuif aqnyir deuq, ngaq-euq mawrdo taf nar, ACT naeq-aer tsoftsaf taq-iq de arlawr, ngar ACT-anr zawr gaq nya aqyuif aqnyir deuq de arlawr, arjeq ACT lafkhoer huiqlar-eu zaq tiq ghaq ma laer aermawf ma lawr arlawr. ACT lafkhoer yawzaq-anr ngae nae saqlaq lor maf teu, saqlaq lor arduv maf lor, saqlaq lor arbawr yaqjur maf lor teu, saqlaq lor yaqtuq maf lor teu lar lar tov lor ghaq biflar law mae arlawr nar, ghaq zalar nya arlawr. Ngaq-euq mawrdo nar nga paeqzaq aer ngar lawr, nga paeqzaq ngar maerkawr aqkaq panluf-anr laer gar jawrle arlawr, ngamaf pu nar ACT naeq-aer tsoftsaf taq, ACT-euq Kalizaq armur arlawr nar, ACT nar beu saqhaq kif naeq laer par tsoftsaf taq nga lawr arlawr. Nar khoerpaw naeq-aer tafler nae armur lafkhoer gawfler ni ardawq aqjox janr le laer aernar, har of ler ngae aqyuif aqnyir deuq arlawr ghaq har bif nya lof-aer bif laer heulof janr nar, pyur dov-eu lawr, gawr ACT pawnae har yadov-eu jeq heulof-aer dovluf ma arlawr. Yawmaf nae laer heulof-aer armur lafkhoer aqjox yagawf-a, armur lafkhoer aqjox yataf laer nar heulof tafluf ma arlawr. Nga paeq-aq jir ni lawr, ngar jir ni lawr arlawr heulof tafluf ma. Heu tiqjeq nar khoernav maqtser, aqjeq par mrluf nga siq aernar, cawqcawq tafluf le aqyuif aqnyir deuq arlawr. Yawjeq marjeq aqma armur lor aqjeq lor laer heulof-aer ngae tiqjawr saqlaq ma maqnaeq heulof ir jacawq ir aqjeq bi cawba javle laer haeq heulof-aer ngaeqcawq luf le arlawr. Heubeu ngaq nae tsoftsaf taq armur deuq naeq-aer nga lawr. Aerkhawf ni-aq ngar aqnymr tiqbyan tiqlof mrluf nar yaerdawq khawf nymr jawr nae mrluf laer lawr. Ngaq-euq irkanr ngaq-euq nymrkhanq lof-aer jawr pyeuf shaw ma arlawr. Yaerdawq khawf nymr nar arlawr. Nar aqjeq mirnae aernar aqyuif aqnyir deuq heugar armur naeq-aer gawfler ni gharduq aqjox mrluf laer nar, nuima keuv-eu lafkhoer, arlawq, nuima keuv-eu lafkhoer khar mrnya-eu jeq tiqbyan tiqlof mrluf ma arlawq. Yawqha yataq-euq lafsawq heu zmq-awr nae mrluf ma arlawq. Tsar-awr jaceuq-eu jeq darlar nar-awq เต็มที่ laer tsar-awr jaceuq ghae, maeq-eu yamq tsaqlar nar-awq เต็มที่ laer maeq, arlawq, mr jeq sarkawv tsaqlar nar-awq เต็มที่ laer mr, arlawq, bif-eu damq jeq tsaqlar nar-awq khar ghaenya lof-aer heulof-aer laejae laer arlawq, aerlof janrluf ma arlawq. Teumirnae armur laer aer ngae tiqjawr-aq, gawfler-eu laer aer mir-a lawr. Arlawq, Kalizaq armur naeq-aer gawf-eu tsawrhaq pyeuf laer gawfler-eu laer aer nar, ya gmler gar aer nya. Tiqkawv lof-aer ya uiqler gar, tiqkawv lof-aer ya tafler gar, aqsur aqduimaf naeq-aer dzawgeuf lof-aer arlawq. Teumirnae ngaq-euq ghaq baq baq-eu jeq nar, aqyuif aqnyir deuq de arlawq, aqyuif-aq, nymrcif dzadov ma. Yawqghaq navluf guiqlanq bi shar caw-aer nae ngaq-euq ghaq baq baq-eu jeq nar, ngar nar, yawqha taef-aer jawrgar zawr byawq nya. Ngaq lof-aer ghae tsawrhaq jawr maqsiq. Yawqha taef-aer jawrgar zawr byawq nya. Aqcawq naeq-aer laer dawqja maqya ja cawq-ir lawnmr or-e laer, aqcawq naeq-aer laer heulof maqya can taf nmr or-e laer, laer-anr purlaf-ir aqgar purlaf-ir khawf nae-aq siqnya tsawrhaq ya tanqpuq gar yanr nya. Arlawq, laer ja ja cawq-eu khoer lawr. Yawqjeq yawq mirnae maqngeur, aqyuif aqnyir deuq, yawqyaer maqghaq nya. Dawrcoeni aer ngae aer ma. Aqjox ngaeqcawq paq nga heu aqcawq lof-aer saqlaq ma-awr laer kurlar ngae aqjox janr paq nga heu laer, heu hmq ghae lar nya. Arlawq, heugar ghaqler luf ma. Arlawq, saqlaq ma laer Miqyaer ngaq-anr tserdov naeqlaf-awr nae, ghawqmya ghaq maeqshi heulof ngaeqngaeq-aer yajawr-eu heu lawr, aqyuif aqnyir deuq, cawq bi cawq taf-eu gharduq. Arlawq, Kalizaq armur naeq-aer gawf-eu tsawrhaq pyeuf laer gar nae ngar dzawgeuf-eu nar, arlawq, ngar ya dzawgeuf-eu nar de, aqyuif aqnyir deuq, ngar ghaq, arlawq, ngar ghaq gawf-eu paw dzerdzaq-anr yawduirma-aer ya laejae lar nya. Cawq cawq taf-eu dzerdzaq-anr, aqyuif aqnyir deuq, arlawq, mr-eu shar-eu mrjeq sarkawv har ngeur jeq teu-aq, yawqjeq navluf Miqyaer nae bifnaeq laf-euq lof-aer เต็มที่ laer Miqyaer lafsawq za-euq lof-aer zmqluf ma. Arlawq, aerkhawf nae ngar ya laejae lar-eu dzerdzaq nar, cawq cawq taf-eu heu, heu navmaqtser muiqdav larni artiv gor larni gharduq ngar laejae luf ma. Arlawq, heumyav ni mar de saqlaq-awr. De saqlaq mar de. Hawjeq haeq laer aernaeq mawfnya. Nawr taef maqngeur de ngar khawf ni dzeurlaf ngae cawqcawq taf-eu laer aer teu-aq aqciv yawshaq mya le nga-awq ni. Aqcawq naeq-aer gawfler-awr nae aqcawq naeq-aer ngaeq tafler-eu aernaeq-aq, aqciv yawshaq mya nar Kalizaq aer nga laer aqdui ha nae maqmawr haw-eu maqsiq nya haw-euq tsawrhaq laer jawr beu-awr nar, teumirnae gar gawfler nae siqnya-eu tsawrhaq lof-aer mrluf ngaeqcawq ler aernaeq-aq, tu tiqjeq ghae mya. Aerlawr khawf, Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq aqduimaf-anr, aqduimaf mawrdo ghawqmya dov jav khawf ni, ghawqmya ghaq khawf ni, Kali-euq mawrdo-euq arsaer pyeuf-awr nae aqduimaf yagawf yadzoer ler-a laer aer-euq mirnae, heu baqdanae laejae luf ma ngar khawf ni, aqdirma aernar, aqduimaf Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq yur-awr nae aqcawq-anr ghaq bif-eu aernar, aqcawq naeq-aer maqdzoer ler nya maqngeur nar, aqcawq-anr maqgawf ler nya-euq nar, ghaq maqbif nya-a beu lawr. Nar teumirnae ya laejae ngar, ngar-awq khoerlof ghae luf nya saqlaq ma-awr, guiqlanq mar de nawq nae aernaeq laf-euq nar, aqcawq khawf ni heulof pyeufluf-eu paq maqsiq lawr, aqdui nyaf lof-awr pyeufluf-eu paq nar teumirnae ngar-awq ni pyeufluf nya laer guiqlanq shar caw naeq taef-a nar, gar narhaq luf-eu deuq khawf ni guiqlanq shar caw naeq taef-a nar, saqlaq ma-awr haeq gardeuv guiqlanq bi shar caw laer nmr maqbof-anr le nga. Aerlawr khawf nawq nae guiqlanq bi shar caw mawf nya. Aqgeujeq garkawv nae nga laer aernar, iqnan nawq nae ghaq biflar-eu garkawv-anr nae bi shar caw mawf mir-a. Hawjeq Kalizaq ghawqmya ghaq jawr-a. Ngar uqduq tanqnymr maqir khawf ni Miqyaer ngaq nuima bi jawrluf ma laer aer-eu keuv jawr mae, jawr mae. Nar khoer-aq aqcawq maqpar ngeur mae, dzeurlaf ngae ngar tov aer haw maqde. Ngar ghaq mya, ngar heulof-aer naeq ma yawfma-anr, uqduq tanqnymr ir maqir khawf ni ngaq nuima-anr ngar Miqyaer jawrluf ma laer heulof aer haw ma. Nar teumirnae heulof noeq-awr nae heulof ghaeluf ghawqmya ghaq jawrluf-aq nar, aqcawq naeq-aer maqgawf maqgmr ler mawf-eu maqbymr ler mawf-eu khawf ni ghawqmya ghaq jawrluf-aq nar, teu-aq Miqyaer nuikhanr shir-eu jeq pyeuf maqnga. Nar teumirnae iqnan nawq nae ghaq bif-eu lof-aer, arduq artiv artiv-aer taqbawr nae ghaq bif-eu lof-aer yawqghaq navluf ghovshaw-awr nae, yawqha-euq nuikhanr taef maqngeur, Miqyaer nuima tsaq-eu jeq nuikhanr shir-eu jeq mrnya ni laer guiqlanq shar caw naeq laer, nawq-anr heulof shar ma de nar, maqsiq nawr aqgeujeq shar caw mawf-eu maqsiq-awr, heu tiqkawv ngaq nae taqdov-aq. Lawr, heujeq armur naeq-aer gawf nyani arlawr saqlaq-awr la, aryaq uqmov jawr nyani laer heu hmq nga lawr, aryaer huiq arlawr. Heujeq aqnymr noeqmawr lar-eu nar, aqda aqma zaqdeuq laer arcuiv noeqmawr lar nya. Heujeq uqshoe nawq nae aer-eu tiqkawv laer shar taef arlawr saqlaq-awr la nar, zaqciq zaqcu mr-eu aqma aqda deuq-anr khawf nae-aq guiqlanq shar caw ma. zaqdeuq aqma aqda-euq uqmov yawmuiq-aer jawr nyani laer lawr arlawr saqlaq arlaq. Heu nyiq gawv shar taef arlawr. Uqshoe khoer tiqpov narhaq policy saqlaq yawmar mar laer aer ngae tiqjawr, Kalizaq armur-anr maqgawf-eu deuq gawf larni laer lawr saqlaq arlaq. Kalizaq armur gawf-eu khoer aqyaer aqjox-aer huiq nga laer siqlarni laer guiqlanq sharcaw taef arlawr saqlaq arlaq. Ngeur mae laf. Hawjeq aryaer huiq nar Kalizaq gar nae Kalizaq armur naeq-aer maqgawf ler ngawq tiqdeuq jawr nga lawr. Teudeuq-anr myaqmyaq tiqpav bi sharcaw mawf nya de. Nar uqshoe nawq nae aer-euq tiqkawv laer nyiq kawv laer nga lawr. De saqlaq mar de. Aqnymr shar-eu aer mae laf saqlaq, aqnymr shar-eu aer mae laf. Aqnymr shar-awq ni guiqnya mae saqlaq mar de. Ok ka. Tov nar aqyuif aqnyir kanrpaw jawr nae haw deuq maqaer arlawr, hawjeq aqgar รายการ lafkhoer arlawr. Aqnymr aqduimaf guiqlanq tiqkawv lof sharlar ma arlawr. Aermawf-eu nar uqshoe aer-eu lof-aer, Kalizaq armur naeq-aer maqgawf mawf-eu maqngeur nar, Kalizaq armur-anr nuima nar-aer taq-euq tiqdeuq navnav jawr-eu nar, aqyuif aqnyir deuq arlawr, heudeuq gharduq noeqkeuv-awr, Miqyaer nuima yawfmaf-anr bi toeqciv-awr nae arlawr, Kalizaq armur gawflar nyani laer lawr, aqduimaf guiqlanq sharcaw kar-eu hawr nyiq jeq tiqjeq-aq, uqshoe ngaq nae aer-eu lof-aer arlawr, aqyuif aqnyir deuq-aq, aqma aqda zaqciq zaqcmr mr-eu teu nymr sarkaq manr-anr dzae zawr shaq nya aqyuif aqnyir deuq arlawr. Teu zaq, aqduimaf-euq zaq heu, aqduimaf-euq maeq-eu dawq-anr cantae lar nyani gharduq aqjox-aer janrpaq nga laer lawr arlawr, aqduimaf Miqyaer-anr yasiq tsawrganr sharlar kar-eu arlawr. Heu, aqduimaf tiqkawv lof-aer guiqlanq shar ma arlawr. Ghawqshaq gaqnya-eu Miqyaer-eu nawq tsawrmyanr jaceuq ma. Miqyaer-eu nymrcif haeqgar ngamaf yaerdawq nar-anr shardawq ghof-eu aryamq-anr, Kalizaq armur-anr gawf-eu tsawrhaq pyeuf-awq laer ya dzawgeuf-eu heu, Miqyaer-eu guiqlanq huiqma de. Aqyawf jeq yawf nawr ngamaf-anr maeqnaeq laf-eu lof-aer, Miqyaer-or, ngamaf Kalizaq laer armyanr pi-awr nae jawr-eu heu-aq, nawq-euq zaq ma. Yeqsur Kali-or, ngamaf nawq-euq zaq ma laer aermawf-eu jeq pyeuf-eu ma. Miqyaer-or, nawq-euq zaq pyeuf-eu baqda mirnae, ngamaf nawq-anr jan-awr, nawq-anr cantae-awr, bartirsaq mr-awr, Kalizaq ma laer nawq nae zmq diqtaq-eu tsawrhaq pyeuf-eu baqda mirnae, Miqyaer-or, nawq-euq uqmov jawr-eu nawq-euq zaq pyeuf-eu ma. Teumirnae yawqghaq navluf-anr Miqyaer-or, nawq-euq guiqlanq bi keuv lawq. Kalizaq yawqghaq navluf-anr nawq-euq guiqlanq bi keuv lawq. Khoernav maqtser, Kalizaq laer aer-eu yawqghaq navluf, nawq-anr kharjan-anr yawqghaq navluf Miqyaer-or, Kalizaq armur-anr ghawflar nyani gharduq yawshawr saflar nawr jawr nae gar mrnaeq laf. Kalizaq armur-anr nuima nar-ir nuima baw-ir taq-eu tiqjeq navnav jav ngeur nar, aqnymr nae nawr lavsav naeq-awq Miqyaer-or, nawr lavsav naeq-awq. Muiq-eu dzerdzaq-anr uqshoe ngamaf nae ya dzawgeuf lof-aer yawqjeq navluf Kalizaq armur lafkhoer jav-eu baqda mirnae, Miqyaer-or, nawr tiqdzerdzaq-anr parpan mawrnaeq-awr nae, haeqgar gar banq banq luf-eu deuq, nuima narluf-eu deuq maqngeur nar, ghawqshar shaq-aer ghae luf-eu deuq, yawqghaq navluf nawq-aq laf-anr anaeq-awr, Kalizaq armur-anr ghawflar nyani gharduq Miqyaer-or, nawr jawr nae sheuqghae naeqlaf. Khoernav maqtser, zaqciq zaqcu yamr-eu aqma aqda aqgeu ghaq khoertav maqkaq Miqyaer-or, nawq-anr nae oe-euq zaqsiq tsawrganr tiqbyan tiqlof za-awr nae, zaq heu aqda aqma-euq aryaq uqmov yawmuiq-aer jawr nya-awr, yawfjir lafkhoer ghawf-awr gm-eu jeq jav-awr, lmrboq ni ghae-eu yawfjir pyeuf nyani khawf, Miqyaer-or, nawr jawr nae sheuqghae naeqlaf de. Nawq-aq laf-anr anaeq ma. Iqnan ngamaf nae ya dzawgeuf-eu Kalizaq armur-anr ghawf-eu tsawrhaq pyeuf-awq laer aer-eu garkawv uqdzan hmq taq-awr nae, Miqyaer-or, ngamaf ya dzawgeuf-eu heu khawf ni-aq, ya narhaq-eu yawqghaq navluf khoertav, yawqha Kalizaq armur nuima taqtsaq nya lar-awr, yawqha Kalizaq armur naeq-aer ghawf-eu khoer aqjox-aer tsaq nga, aqjox mr jeq sarkawv aqjox-aer janrpaq nga laer dzawgeuf-eu lafkhoer Miqyaer-or, nawr ghaq yawshuif shuif-aer bifnaeq-awr sheuqghae naeqlaf laer, nymrcif aryamq gharduq guiqlanq huiqma laer khawf, Yeqsur Kali tsawrmyanr ghoe-awr guiqlanq shar-eu ma. Aqmeq. Aqmeq ma de. Guiqlanq ma de, saqlaqma-anr nawq nae guiqlanq shar caw naeqlaf-euq khawf ni, nawq-anr haeq laer aer ma. Nymrcif yawqghaq navluf-eu danzar nae haeq laer aer ma de. Iqnan nawq nae nymrcif nawq nae Kalizaq armur-anr ghawf-eu tsawrhaq pyeuf-awq laer aer-eu garkawv-anr tafler-awr nae nawq nae ghaq bifnaeq laf-eu teu, yawqghaq navluf-eu gharduq de, yawqghaq navluf gharduq gar hawluf-eu yawqghaq navluf-eu danzar nae nawq-anr guiqlanq ma laer aernaeq ma de, saqlaqma de. Nawq-euq lafjir lafkhoer khawf ni Miqyaer guiqlanq tiqbyan tiqlof bifluf, 30 bymr 60 bymr 100 bymr laer Miqyaer nawq-euq daefzir lafkhoer maqngeur nar nawq-euq zawqjir lafkhoer bifnaeq luf de. Saqlaqma de. Nawr arsaq saq-eu aqyuif aqnyir nae-aer aqgeujeq ngaeqcawq mawf maqsiq-awr. Yawqpov yawq พิธีกร geuf-eu nae dzoer ma, aqyuif aqnyir deuq-eu de lawr nymrcif-a. Maeq-eu zaq myageuf mya lawr lawr, arjeq arciv yawjuq juq nya de lawr, tiq mawr-eu jeq-eu jeq laer lawr lawr, jeq maqngeur aqyuif aqnyir deuq. Tiq ghaq maqtaq heulof dzoer ma arlawr, yawqpov yawq par dzoer taef-a aqduimaf arlawr, navtaf jawr laf laer par dzoer taef-a aqyuif aqnyir deuq. yawqghaq navluf khoertav Miqyaer bosav luf de guiqlanq huiqma arlawr, ngaq naeq-aer jawrnaeq laf-euq guiqlanq huiqma de. Saqlaq arsaq-anr khawf guiqlanq huiqma saqlaq-or arlawr, ngaq ha-anr cawba naeqlaf-eu khawf ngeur ghawqmya jeq nawr daefzir daq-anr nae Miqyaer-euq lafkhoer nuima keuv lafkhoer mr-eu yamawr mirnae khawf laqkhaq caer mya. Guiqlanq huiqma saqlaq-or. Aqde, nawr guiqlanq huiqma de, ghawq-ir ma de, saqma nawq nae ghawq-ir ma de. Miqyaer bosav luf. Iqnan nymrcif aqduimaf Kalizaq armur-eu gawfler-eu tsawrhaq pyeuf-awq laer aer garkawv-anr tafler-awr nae aqduimaf dzawgeuf dzeur maf-awr nar, laer bisiq bigaq ma, nishawq cif nishawq cif naqliq shif lafgeur nae danqbae ma. Hawjeq lar-awr mirkhanq-anr jawr-eu aqkaqzaq, aqkaq-eu dawq-awr nae aqduimaf-anr nuijan-euq garkawv, Sanqpaq Yeqsur jan-eu garkawv-anr tafler-awr nae, aqnyir povdzoeq laer kur maqngeur nar, aqyawf-anr saqlaq laer taqkur laer paq-aer nya. Ngar aqyawf-anr saqlaq laer kurluf ma de. Aqnyir povdzoeq lawr, aqyawf lar meuq jawr nae aqyawf Miqyaer gar mrluf-aq nar, aqyawf aqjeq aqjox mrluf le laer aqduimaf-anr ghaq bifnaeq lar mae nar, aqyawfmaf lar-awr mirkhanq-anr jawr-eu aqkaqzaq dawq ngaeq dawq bav bav-eu aqjox-aer bav luf nya. Maqngeur nar, aqyawfmaf dawq ngaeq ngaeq-eu khawqsheu aqjox sheu nya laer aqduimaf tiqkawv lof-aer hawlar ma aqyuif nyir-awr nar, aqyawfmaf Miqyaer-anr siqnya lar-awr nae Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr uqmov, Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr uqmov aqyawfmaf cantae lar ngae tiqjawr, aqyawfmaf aqgeu jeq-anr yashaq yadaq-eu maqngeur nar, khaeq-aer kav gar aqjox-aer yadaq nga laer aqyawfmaf yaja ngae tiqjawr, aqduimaf dzawgeuf jeq ghawqmya jeq anrmya aqyuif nyir-awr ngar haeq laer, aqyawf ja gar maqngeur nar, aqyawf yawqnan navluf-eu gar deuq-anr hawjeq, ICANN laer janr taq-euq กลุ่ม tiq กลุ่ม jav-awr nae, caer กลุ่ม gar deuq-anr aqyawf smq-anr laf mae, aqyawf jeq janrluf-eu mrnymr shar-eu luf laer nar, teumirnae hawngae tiqjawr aqdui ha dzawgeuf paq-aer ghae-eu ghawqmya jeq jav nya nar, teumirnae aqyawf-anr kurtaq-euq lawr ma aqyuif nyir-awr nar, teumirnae haeq gar hawluf-eu yawqghaq navluf-anr nishawq cif naqliq shif lafkeuv nae danqbae-awr nae, jan jeq-eu garkawv-anr tafler-awr nae, aqnyir saqlaq povdzoeq laeqnyi laer kur gar, kur-eu ghaq kur gar laer paq-aer mya iqbax sharpyaeq ma de. Ngaeqngaeq ngaeq nar ngaeqkaq nya. Hawjeq aqyawf arjeuq arca nar khawfni, laeqnyi laer kur, aqnyir povdzoeq laeqnyi laer kur mae. Aqyawf-euq daefzir-anr tafler-awr nae, aqyawf jan jeq-anr tafler-awr nae, aqyawf ghaq bifnaeq-ar nae aqyuif nyir-awr nar, teumirnae aqduimaf-anr haeq-eu lof-aer kurcawq ma. Aqyuif nyir-awr haeq gar deur nae nar, sarpae cif วันพฤหัส naqliq shif lafkeuv nae danqbae-awr nae, Miqyaer ghoer mr-eu zaqguq laer tiq yamq taqdov taq-ar nae khawfni, aqyuif nyir nae pardzoe nae uqshoe saqlaqma burdawv nae aer-euq lof-aer, aqnymr sarkaq-anr zaqguq deuq uqduq tanqnymr dav-eu yawkhav maqya mawr nga laer aer mya yawf. Aqdir aqmar pyeuf-eu jeq ngaeq mae aqyuif nyir-awr, aqnymr sarkaq-aq, aqdui ha-euq aqkaqzaq, aqkaqzaq taef-aer maqngeur. Aerlef nar aqdui ha aqkaq mirnae aqkaqzaq-anr myaqmyaq ya aer mya lawr. Aqkaqzaq deuq yawqha-euq zaqdeuq-anr yawmuiq paq-aer maeqnaeq-awr nae uqduq tanqnymr maqbi dav nya-euq nar, maqngeur paw ir-eu yawmyaq nga de aqyuif nyir de. Nar teumirnae aqdui ha yawmuiq paq-aer sharnoeq-awr nae maqngeur nar, yawmuiq paq-aer nuima laeqhmq taq-awr nae yawqha zaq-anr ya aer noeq naeq nga aqyuif nyir-awr. Maqngeur nar khawfni guiqlanq yawkhav khav-aer yawqha zaq-euq gharduq shar-awq. Maqshar nar, aqdui ha nae noeqtmq taq-eu jeq maqpyeuf lar nya. Shar nar tiqnan Miqyaer aqdui ha-anr, aqdui ha nae shar-euq dawq khoer bifnaeq-aq mae laer, aqdui ha noeqtmq nae shar nar tiqnan pyeuflar taef-a laer, aqyuif nyir-anr ghaq heulof bif ma. Nar, Miqyaer-euq yaerbof, hawjeq Lurkaf deuvma 1 deuvzaq 37 lafkhoer heulof-aer taq mae. Miqyaer maqjanr nya tiqjeq maqjav laer Miqyaer shar-awq laer aerlef nar, Miqyaer aqyawf sarjax zif mirnae aqyawf nae ngaeqtaq khoer aqyawf maqmr byanni tiqjeq maqbyaer-a laer aermawf mae aqyuif nyir-awr. Teumirnae aqyuif nyir-anr ghaq heulof-aer bif-awr nae aqyuif nyir heulof kurcawq ma de. Yawqha-euq zaqdeuq-anr uqduq tanqnymr davni laejae kar-eu laer nar, yawqha mawrdo ngar dzaeq nga lawr aqyuif nyir-awr. Yawqha mawrdo jeq ter yamr yashar maeqnaeq nga lawr. Uqcif paw maqngeur nar, uqshawq paw maqngeur nar, aqgeu ngae yamq-anr tiq yamq taqdov nae yawqha zaq-anr kur uiq-awr nae guiqlanq shar taf-eu laq laer maqngeur nar khawfni, yaerbof yaerdawq yurlaf-awr nae tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf-eu laq laer heulof-aer aryamq yajav nga aqyuif nyir-awr. Aqyuif nyir-awr haeq heulof-aer aqduimaf maqlaejae nar, aqdui ha dawqpae jawr-eu tsawrhaq-anr jeq ter maqkur uiq maqngeur nar, maqlavsav-euq nar, aqdui ha-euq dawqpae jawr-eu tsawrhaq-anr jeq ter maqlav gm nya, maqlavsav nyani maqmr lanr nya-euq nar, aqcawq-anr uvlanr-ir maqngeur nar, aqcawq-anr kur-ir nae aqcawq-anr ghaq bif-ir aernae aqjeq-eu shaq nga aqyuif nyir-awr. Nar teumirnae aqyuif nyir-anr ghaq heulof bif ma de. Nymrcif khawfni hae, arsaq saq-eu aryamq keuvle shaw-iq mir-a. Nar teumirnae aqyuif aqnyir-anr heulof-aer bisiq bigaq-awr nae, heulof-aer dawqcawq puq-awr nae arsaq saq-eu jeq pyeuf-eu ma. Aqyuif aqnyir haeq nymr keuvni 64 ghaq hawluf ngar siq, guiqlanq huiqdui dui mya de, gardeuv hawluf yawqghaq navluf nar gardeuv-anr tersar gaqlar mya laer, aqjeq, hawjeq arbar heulof ghae mya maqngeur nar tersar heulof-aer gaqlar mya laer bof naeq le-eu khawfni guiqlanq huiqma de. Aqdui ha tiqkawv lof-aer Miqyaer-euq mirkhanq huiqlar manrlarni, tiqkawv lof-aer maeqbawq gur nae mr dav kar-eu laer khawfni kurcawq ma. Aqyuif aqnyir haeq gar arsaq saq ngae tiqjawr haeq laer-aer saq ma de, yawqjawr yawq aqduimaf nae narhaq-eu lof-aer dawqcar lawr, dawqcar Lurkaf deuvma 15 deuvzaq 20-anr byov-ir-euq zaqyo aqnyir ghaq laer garkawv-anr tafler-awr nae cartaq-eu aqdui ha tiqkawv lof-aer narhaq-ir ma. Miqyaer caev ngae laer, Miqyaer caev ngae aqjox ghae-a maqngeur nar, geuqdeuq nae caevlef-a laer heubymr bi narhaq teugar teu-aq Miqyaer gaq-eu jeq gardeuv-anr lafkhoer anr-aq nyir-awr. Nar teumirnae aqdui ha nuima teugar teu, nuima teugar teu keuv-awr nae laer nymrpar hawtsov taq-awr nae aqjeq aermawf nga laer hawr nae narhaq nar, teugar deuq dzawgeuf-eu jeq ghawqmya nga. Nar teumirnae yawqmir navluf heulof pan-aer nga. Nar teumirnae aqyuif aqnyir bi hawmawf mya de. Nymrcif-aq ghawq-ir ma de, aqyuif aqnyir de. Yawqghaq navluf-anr Miqyaer bosav luf nishawq cif naqliq siqlaq geuf-anr tiqpov par dzoer ma de. Ngar พิธีกร geuf ma siq, ngar gardeuv-anr ผู้จัดรายการ geuf-awr nae aqnyir pov dzoeq-anr ghaq bi biflar ma de. Teumirnae haiqlof bisiq bigaq-awr nae arsaq saq ma. Arsaq saq ma de. Miqyaer yawqghaq navluf Miqyaer bosav luf-ur. Ghaqkhav-euq Miqyaer, baoq huiq-euq Miqyaer, loqguv lof-aer zif-awr maqjan nya jeq maqjav-a. Muiq-euq Miqyaer, sanqpaq deuq sanqpaq pyeuf-awr, dawqtawvluf ghaqle mae. Dzoeqdzaq-or-eu ghaq aqyawf caevle-eu mae. Yawcaev gar ngar mawr baebae-euq pov ma. Aqyawf caevle-awr, ngaq-anr byaqcuf le-awr, ngaq-anr byaqtae taq mae. Aqyawf ngar li ghoflar nga laer aer-awr, ngaq-euq myavpyawq haw, ngaq-euq myavbi siqdzae-awr nae, ghawqshaq gaq-eu tersar nae, aqli-awr siqnya ma lor ngaq nawr gaq-eu, ngaq-anr zawr ma-aer zanqler nya. Miqyaer caev ngae, nymq-mawf aer dovle ngae nan, aqyawf nuima zawq-aer cawv-a. Ngaq-euq nuima shaqshawq-eu yawoer lof-aer maqpar pyeuf nya mae. Aerkhawf tiqmir, aqyawf gaq-eu gar noermawf laf-eu nya. Garma ngaq ghofle ngae, maeqhu paw hawghae ngae, aqyawf caevle-eu mae. Yawcaev gar ngar mawr baebae-euq pov ma. Aqyawf caevle-awr, ngaq-anr byaqcuf le-awr, ngaq-anr byaqtae taq mae. Aqyawf ngar li ghoflar nga laer aer-awr, ngaq-euq myavpyawq haw, ngaq-euq myavbi siqdzae-awr nae, ghawqshaq gaq-eu tersar nae, aqli-awr siqnya ma lor ngaq nawr gaq-eu, ngaq-anr zawr ma-aer zanqler-awr, pawqtsuif dmq-awr nae ngar hawr-eu ma. Miqyaer caev ngae, Miqyaer caev ghae le-eu mae. Naqgar-awr jawr ngae, kaq-euq garmanr jawrluf ngae, siqlar ngae-aq, aqyawf dawrluf lawq ngaq iqnan keuv. Aqyawf taef ghae le-awr nae, ngaq-anr byaqcuf le-awr, ngaq-anr byaqtae taq mae. Aqyawf ngar li ghoflar nga laer aer-awr, ngaq-euq myavpyawq haw-awr, ngaq-euq myavbif siqdzae-awr nae, ghawqshaq gaq tersar nae, aqyawf ngar gaq-euq siqlar nya. Aqyawf saevle-awr, ngar myavcuf le-awr, ngaq-anr byaqtae taq mae. Aqyawf ngar li ghoflar nga laer aer-awr, ngaq-euq myavpyawq haw-awr, ngaq-euq myavbif siqdzae-awr nae, ghawqshaq gaq tersar nae, aqyawf ngar aqli-awr laer kur-eu mae. Aqli-awr, siqnya ma lor ngaq nawr gaq-eu. Miqyaer taef ghae le-eu mae. Ngar khawf taef ghae le-eu ma. Miqyaer taef ngae. Lurkaf deuvma 15 deuvzaq 20 aer-eu, khoernar, aqyawf tur-awr, aqyawf-euq aqda jawr-eu gar ghofler-euq mae. Aqyawf garmanr kaq-eu gar ghoflar luf ngae nae, aqyawf-euq aqda yamawr-awr, ghawqshaq gaq-eu lafkhoer caev ghae-awr nae, aqyawf-euq kawqlanr byartaeq taq-awr maeqshaw shaw-euq mae.